Ok, Já. en við erum komin hingað. Já. Ég er Kristján, a.k.a. Juice Kid, Og ég Helgi, a.k.a. Day. og við erum að fara að lýsa break á móti Bjarksen í Loser Side Top 8. Þetta verður spennandi leikur. Bjarksen er að fara Wolfinn, ok. Sáum ekki stage pickin þeirra. Það er þetta audio fyrir ykkur. Hi chat. Hi chat. Hi, Oh my god, Ung er kominn. Hi guys. Þið lyftu mér úr búrinu mínu. Nei. Já. Býtu svona tvær byggi. Svona tvær, ég er svona tvær. Hvað er þetta? Nei, ekki tvær. Ekki tvær mínútur. Bara svona örfljótt að hann er byrjuð. Ok. La-di-da-di-da. Er þetta audio? Ég er ekki. Þú steyrir fyrir eitthvað. Nei. Það var það. Eru þið kannski með í switchinu? Nei, það er að koma í gegnina í OBS. Það er að koma, þú veist, það er ekki með það í switchinu, sko. Spes. Ólega. Kannski getum við bara sett hljóð í hernatónu og tengt við skjáin og það bara... Það er bara hljóðið að koma frá fartölunni. Já, það líður mig hérna. Það er audio en þú veist, ef ég vil hækka í því þá þarf ég að hækka bara í Switch audio og þá heyrist ógeðslega mikið í leiknum og lítið í ykkur. Oh, Já. Þannig að þetta er skott þið getur þið fáið það Skur again, boys! Good enough, I guess. Og þið uppfarið stöðunni hérna, gegnum og blogum. Ok, núna erum við ready. Þið með byrja. Við erum bara að henda okkur í Game 1 Yep. af Top 8. Haldur á, það getur ekki eftir satt hjá okkur. Ekki á það saman, Nei. Þeir eru á Smashville. Yep. Þetta er áhugavert pick. Generally matchupið ætti að vera mjög úr favorite og ég veit ekki hvernig matchup history þeirra er yfir seasonið. Heldur ekki, ég veit það. Nei, ég bara... Já, ég veit. Það var annað. Það er verið frekar hægt en frekar að finna eitthvað. Ég veit tíma á mig til að pikka upp heysið. Næstu ég búinn að finna frame-trappið en dash-innið stoppaði hann frá því að finna dash-trappið. Það var mjög áhugavert hvernig Gordon bara vann þetta. Perry down-tiltið, komið með hann á ledge, finnur bakkerið, tekur fyrsta stokkinn. Og Bjarksen finnur bakkerið til að jafna þetta aftur út. Já. Og hérna erum við að finna frekar jafnur leikur. Við erum samt að tala um Diddy, hann hefur svo mikið kill power og hann er svo feitur að
þetta lead gæti núna verið séð sem jafn. En Wolf með consistent kill confirms á þessari prósentu á móti DDD, svo hver veit hver að fara að taka með stokk. Hann notaði super armor til að komast í gegnum Gordo, mjög gott hjá hann þar. Finnur bakkerið, tekur smá lítina. Það ákveðin pressa sem kemur með því að vera á móti breka í þessari stöðu með lít. Geturðu fengið eitthvað fyrir það? Nær hann að halda lítinu. Eða í raun fá ekstra kredit á þessum stokk af því að breki svo náldi að taka hann. Og breki kemst upp með þetta bara búinn að taka 25%. Bjarksen virðist vera að stjórna Nutsról svolítið með blasters hérna og breki fyrir dansattækni. Þessi maður er locked in. Bjarksen með gott stage control en DDD powerhouse. Þannig að því hversu vel controlum virka. Málið er bara að halda haus á móti DDD in bracket getur verið mjög erfitt sko. En ef maður gerir það þá er erfitt að sjötta hann ekki niður sko. Sjáum hvort að Bjarksen muni finna eitthvað með þessu ledstrappi en breki kemst í burtu með downtiltið. Þetta svo há prósenta til að vera og þetta svo scary. Það há prósenta fyrir Wolf. Líka fyrir DDD. Þú veist, hann er alveg nálægt í, þú veist, hann verður... Hann getur dáið á þessu prósentu. Hann getur alveg dáið á þessu prósentu og málið er að Wolf svo miklu líklegri til að finna hit í Nutsról. Og reverse up-tiltið og break tekur fyrsta leikinn. Mjög close leikur þarna. Áhugavert pick á Smashville. Ég veit voðalega lítið stage picks í þessu matchupi í raun. Hvort að Wolf myndi frekar vilja lengra svið eða minna svið eða... Já, veit ég hver vann RPS. Ég ætla að byrja smá. Enga breytingar, en eina breytingin er að þeir eru á Battlefield núna í staðinn fyrir Smashville. Ok, ég er komin aftur, afsakið fyrir þessa bið. Aftur komin á Battlefield, þetta ætti að vera pickið hans Bjarksen og alls ekki slæm hugmynd fyrir aftan þetta. Breki finnur upp til þarna. Gott find og það er ennþá meira scary að vera, þú veist, að gefa DDD lead af því að leið og þú þarft að approacha DDD þá er þetta orðið svo miklu hættulegra sko. Sér Breki bara wailing with those back airs og finnur hann sidebíð, jump catchið, hann kom með ledstrappið, finnur upp til read. Hann tenkar þetta á skjölda sinn, þetta er svo óþægilegt. Breki að runna away með þetta lítpínu, finnur downtiltið og Wolf flashið fyrir reversal, þetta var mjög gott counterpunish og finnur F-tiltið. Mikilvægt fyrir Bjarksen að hafa stoppað þarna og ekki seinna og reynir
forwardir lítið en er ekki tilbúin að spotta þessu þetta. Down throw, forwardir. Ekki forwardir, dafstöð. Sér þessi litlu hitt koma hérna inn fyrir Wolf og prósentan er næstu í jöfnuð. Frá leik sem að Breki var svolítið búinn að taka momentum yfir. Þetta er pínu það sem að gerist ef að maður næri að halda sér rólegum á móti DDD í þessum stöðum. Finnur down tilt catchið. Illa tæmat S-attack en Bjarksteinn SD-ar samt og Breki tekur þetta. Við finnum bakkerið. Neutral B catcher. Side B, vá, hann er bara allt í einu komin upp á 75. Síðasta sem Bjarksteinn má gera er að tapa haus. Breki finnur bakkerið, upperið. Ég veit ekki hvað þetta átt að vera. Og finnur forward smassi hérna. En á aftur, mun hann ná að halda haus eða mun Breki finna þessi 2 hit sem hann þarf til að taka leikinn. Og hann finnur bakkerið og tekur game 2. Solid stuff frá Breka. Hann er að fara Captain Falcon, það er áhugavert pick. Ég sé alveg af hverju, hann kom hérna á Battlefield. Ef hann fær eitt hit þá ætti hann að geta gert mjög mikið með því. En er hann tilbúinn að komboa DDD og er hann tilbúinn að spila neutral móti DDD? Ég hef eiginlega ekki hugmynd hvernig þú spila neutral móti sem karakter. Þegar þú ert karakter sem að þarf að approacha nema og byggja upp lead hratt. Og rítar sidebíð, fær down throw, upper. Það er ekki nær að halda advantage þetta. Komum með leðstrappið. Það er bara að hitta hratt og fast. Hver? Captain Falcon? Já. Það er það sem hann gerir. En ef það er Captain Falcon næst aðeins fyrir karakter. Down throw, backer. Komum með hann smá stage. Þannig að gera eitthvað með þetta. Reynir fyrir down er trúfrið með að missa það. Og fekk ekki neitt fyrir þetta. Þetta var tæft frá því að vera up smash. Down inn í up smash og hún á toppla. Finnum dashtackið hérna. Þetta er alveg mjög jafn leikur. Fann ekki bakkerið af þessu. Sour spot forwarderið sett upp til tag chase en gerði ekki neitt. Finnur Falcon kick hérna. Og uppið. Og hann tekur fyrsta stoppið. Breki kom með hann á stage. Finnur upptiltið. Þetta er aftur orðið bara hníf í hand. Nair one, forwarder. Einföld combos en gera samt mikið damage. Þannig að hann fyrir, jab-blokkið með sourspot forwarder. Maður sér þetta ekki oft. Þetta er sæti þarna. Up smash. Gott conversion af mistu tekkið þarna. Finnur grab, finnur backer. Einföld hits að koma út hjá honum. Þetta er DDD komin á mjög háa próstu. Sheldon að sér hann smá low. Hann langar svo mikið að finna þetta near one forwarder eða downer forwarder. En Breki veit að því, hann er tilbúinn að spila bara fyrir það að verða ekki hittur af killmove'unum. En hérna er hann komin á svolítið háa próstu. Finnur það ekki þarna. Og að finnur forwarderið.
Hvernig svarar Bjarksen fyrir þessu, finnur backthróið. Og forwarderið, og þetta er bara, þetta er hnífjafn leikur. Inhalið og fær smá extra damage frá Gordo þarna, en samt ekki það sem maður vill. Það hefði getað verið stort combo. Downbeat. Það er mjög mikið tension hjá þeim, hversu stressandi þetta er núna. Hversu jafn leikurinn er búinn að vera. Ég held að það finna allir fyrir því. Downthrowið. Hann kom með hann hérna á e-ledge-trappið en hann fann næstu í leið út úr þessu. En backthrowið kemur hann aftur off stage. Finnur Gordo inhalið. Oh my god, þetta hefði verið svo tæft. En hann er komin bara aftur með hann off stage með þessu dash grab ríti. Reynir downsmashið en fær það ekki. Og Bjarksen núna komið með hann í disadvantage. Reyndi fyrir Reynir að taka up smash en nærði ekki. Falcon kickið. Þetta er svo jafn leikur. Þetta er svo skeri, hann finnur forwarderið. Oh my god. Gordo, finnur sáspart án-tilt. Þetta er scary. Oh my god. Án-tilt. Og bakkerið! Tekur það. Og Breki tekur hann að leik. 3-0. Gott spil hjá Breka. Já, það verður gert hjá Bjarksen líka að ná að halda þessu mjög jöfnu. Nei, Bjarksen, sko, ég veit ekki hvort að þú þekkir Bjarksen, en Bjarksen er rosalega góður spilari, sko. Hann algjörlega rústaði mér sem Captain Falcon í hús. Já, nei, Bjarksen, hann er alls ekki til að vera underestimateaður. Hann getur gefið nánast öllum á landinu a run for his money á góðum degi, sko. Já, got my revenge. Got his revenge, segir Break hérna. Hvernig change your things? Hörru? Á ég að koma að kommentari eða? Ef þú getur tekið það með þá já. Já, sure. Bara líka post-player interview. Post-player interview. Fyrir byrjun á top of the loser side. Jæja, Break. Post-game interview fyrir byrjun á top of the loser sides. Hvernig líður þér? Ég er svo fucking góður maður. Sástu þegar ég dash attackað og outskýt fyrir það. That's the shitter way. Já, það er bara eins og þetta að vera. Herru, við erum svona að passa okkur verulega að missa ekki af því að leiknum byrja. Nei, alls sjálfsögðu. Líka bara gera það, farðu langt til vita að þeir þurfa að láta okkur vita. Já, alls sjálfsögðu. En, allavega hana, Sony's Paradise 64. Það er bara allt öðruvísi mót núna. Verð ég að segja. Þetta er eitthvað, býta aðeins, það verða að kalla mig, ég kem eftir smá. Ég var hugsa að láta það bóka en síðan þetta svo stangir þetta. Það er bara allt í góðu. Já. Þetta er mjög áhugavert mót, Kristján. Já. Þetta er rosa spes og það er svona, það bara svona hittist á geggjað illa fyrir rosa mikið af the top brass. Það er svona þú og Þór er Sólar núna. Top 2 seats. Já, þið eru núna svona, já, sýtaðir til að taka mótið. Einu þeir sem eru búin að vinna með consistently, eða þú veist, sem hafa unnið með þetta season er Galdur, ekki mæta. Skúli, Nomad, ekki mæta. Ég er gæmd hvað. Þór, ekki mæta. Já. Hlyn, Maple Gold, ekki mæta. Hey, þetta er rosa skrítið, Já. stundum gerist þetta bara. Já. En Þetta hittist bara svona senan er eldheit og ennþá lifandi. Já, það er ógeðslega sorglegt með Þór. Hann er að fara norður þegar við erum að fara suður. Það er bara, hann er bara, við erum búin að konverta hann. Nú er hann Reykvíkingur. Smá svona friendly drama hérna milli þarna Norðurland og Suðurland. Spurðu hann bara sjálfur. Ég bara spurja hann. Where does your allegiance lie, Thor? In the chat, er hann í chatinu? Ég veit. Hann er bara hrættur, Þór er bara hrættur. Það sem Sóla segir. Sóla segir að Þór er bara hrættur. Við mig? Það er bara alla, hann er bara hrættur að mæta. Hann er bara að skræfa, hann púlar bara banan og hleypur í burt allan tíman.
What? Ég gæti aldrei gert það. Það svo cringe, am I right? Am I right fellow Diddy Kong players? Oh my god. Það svona fyndið maður. Diddy Kongi þinn svo nasty. Heldur að þú mynd nota Ég leika í nasty, dag? bro. Ég veit, ég held honestly ekki. Af því að þú veist, ég myndi venjulega að nota hann fyrir skóla, ég hefði kannski prófað hann mót hlinn, ég hefði kannski prófað, jafnvel, sko, Þórdeitt og málið að þetta mót fyrir mig getur eiginlega ekki breytt neinu. Ég held ég sé svona nokkuð fastur í þriðja. Já, ég nokkuð fastur í þriðja, nema Beggi myndi vinna hlinn, þá myndi það kannski vera eitthvað debate. Sorry, ég dætt alveg út af það sem í gangi á streaminu hérna. Já. Þú veist að tala PR debates og svona. Já, þú veist, ég eiginlega pínu bara locked inn í þriðja, sérstaklega fyrsta hlinur ekki að mæta. Svo en ef að hlinur og þeir hefðu mætt, þá hefði ég kannski, þú veist, ég hefði mitt prófað Diddy Kong á móti flestum þeim sem að mættu ekki í dag. Já, einmitt. En ég hef ekki beint ástæðu til að fara Diddy Kong. Ég veit að Pitt. Já, nemar ég suddenly figure einhvað út í Lucas matchupinu, þá held ég að þú ert ekkert að fara Diddy Kong á móti mér allavega. Nei, ekki bráðlega allavega. Friendly settin okkar ennþá allt og tæp. Já, það scary. Já, ég kann bara matchupin svo vel. Já. Þú veist það bara svo, ég veit ekki, freaky DDD meina fíla erfiði matchups. Nei, málið líka bara það að ég hef bara mikið stuff í disadvantage til að vinna á. Já. Við erum enda þess að stressa ykkur yfir því hvort þeir séu nokkuð byrjaðir á nokkur. Þið vitið alveg þið megið byrja bara, þið þurfa bara að láta okkur vita. Ok. Já, eins og þú segir, eitthvað stress okkur yfir scheduling og hvenær get ég farið heim eftir þetta mót. Þannig, það er hana, að streama top 8 er alltaf svo hæp, en það er lengi mótið verulega. Já, ég meina við erum samt að góðu tíma, við erum byrjaðir klukkan 3 núna. Já. Það er bara fínt, sko. Það er bara fínt. Svona stefnum að ég vera búinn eftir svona 2,5-3 tíma. Hæ Þór, Suðurland eða Norðurland? Ok. Já, þið megið byrja. Alright, við erum að fara að hoppa beint inn í það. Við erum með Aldis vs. Yobi Tropy. Aldi? Nei. Það er í gangi. Ok, hann er með rétt að takk. Kristján eitthvað hann að fríka út af engu. Aldi, no balls. Aldi, no balls. Hvað er í gangi þar? Þór segir, Norðurland all the way, let's go Aldi. Damn. Represent. Damn, Þóra betraying us. Byrja vel. Yobi finnur gott opening hérna. Ágætt 37 en Aldis þannig dettur af stage til að sleppa á kombóinum. En sjá Bangró, forrúder. Er þetta Phantom? Ég held að þetta Phantom footstool. Nei, þetta var Phantom. En ég að hugsa sko, ég held að Kirby bara tapar þessu matchupi rosa illa. What? Ég alveg freka viss, er það ekki? Nei. Nei, þetta er svona eitt af þessum matchupum. Já, Kirby góður móti þessum karakter. Já, ok. Nei, og ég ímyndaði mér einhvern veginn, þú veist, ég geti bara hoppa út af borðinu á bakgrað. Já, það er true, en það er alveg jafn létt fyrir Kirby að cheesa Joker. Já. Og það er erfiðara fyrir Joker að actually hitta Kirby af því hann er bara svo pingu lítill. Já. Stuff eins og, þú veist, og mikið af kill confirmum hans eru ógeðslega precise og hérna fyrir hann 50%. Reynir að cheesa hann. God. Nei, þetta hefði verið bilað play. Og bakkar á ledge og trails bara. Oh my god. Up tilt, down, up er svona spenna. Wow, ég get ekki talað. En allavega, gott advantage state hjá hann Yobi og... Þarna sástu það, hann var bara búast við að hann myndi reyna... Ok, I see it now. Ég sé eitthvað að hugsa í DDD terms. Nei. Þetta matchup er super doable. Þetta er gott matchup fyrir Kirby. Yobi vill fá byssuna. Getur Joker ekki túfrema Kirby hana? Það er eitthvað... Jú, hann hlýtur að geta gert það. Já, allavega, hann getur bara downgunnað þangað til. Já, Yobi, núna, ég veit ekki alveg, ef Yobi nær að cheesa hérna, þá er það worth it, en annars er hann bara að taka auka prósent af einhver ástæðu. Þetta er samt ekkert það mikið auka prósent, við erum að tala um eitt move, eitt
og hérna finnur hann, þú veist, málið er að ef hann hefur, nei, En og hann mynd fyrir, Invisibility á uppjönu fann mjög, ekki neitt hana. mjög vel gert hjá Aldís að uppja immediately og abusa þarna Invisibility á uppjönu til að koma fram hjá öllu sem Jóbi hefði reynt að gera. Já, þeir hafa spilað rosalega mikið og aldrei virðist vera að sína frekar gott disadvantage play. Já, en Arsen er að klárast akkurat Hann á verður að fara- tímapunktinu sem þú vilt reyna að finna killið. Þarna hefði ég slingshot bakkar en það Ég er hugsaði- kannski, það er aðeins of obvious kannski. Ég- Jóbi var örugglega búast við því. Ég fann fyrir því í öllum, í sálinu minni, sko. öllum skroknum, þú varst alveg bara ég verð að gera það. Alright, en Jóbi núna komið með þetta, er að reyna að cheesa. Ég hissa hann er ekki að reyna að gera þetta niðurbi aftur, hann búin að hitta þetta niðurbi. Eða Downer honestly Já, eftir bara, Downer mun bara gimpa ef hann hittir reitt Downer. aldrei nálægt því að fá annað Arsen. Já, en sjáum hvort hann næri ekki að finna einhvað one-hit neutral komboina. Það er bara svo erfitt að hitta one-hit neutral confirmin Fair. á Crouching Kirby. Þetta er ferið hans sem við vortum að tala um. Já, ok, sorry. Ég var að spila um þetta í Björksan, one-hit neutral hjá Captain Falcon, en Dash Attack tekur það, alright. Málið er samt, Kirby er svo light Já, og þetta er, oh my god, gæri ég hjarta mitt stoppar í hvert skipti sem hann er á stage. pælið í hvort að þarna, svo auðvildara fyrir þarna, kannski er auðvildara fyrir þarna Jóbi að covera þarna Base Joker recovery heldur en Já. að er að covera Arsen recovery. Nei, 100% af því að þú hefur invincibility til að spila með á móti því að bara drop down downers Stert backer. og Stert Bakker tekur game 1. Hörstbók shiftar þarna fram hjá einhverju og næri þessu bakkeri. Vel gert hjá Jóbi. það var bara vift. Já, ég held það líka. En ég er eitthvað, þarftu ekki að leiðrétta mig? You're making me look like a fool, Kristján! Gaman ína. En ég held við sjáum enga breytingar. En þetta verður áhugavert að sjá hvað vinnur þetta. Battle. Strákar. Þið er Battlefield variant. Þið velduð að vart Battlefield variant. Nice catch, nice catch, Juice Kid. That's why he's the GOAT! Þú náður þessu, þetta var vel gert maður. Ég var bara, hvað er maður að gera? Last second clutch. Það er ekkert nýtt, ekkert að koma Norðurland W. Common Norland W, that's what I'm saying, sko. All day out here. Sjá hvort það Gotta- Aldi. Er það Aldi núna? All day. Hvað er þetta? bara því að Aldi. Ég fatta. Hitti 2? Poison effektið stakkast ekki, það resettast bara, er það ekki? Jú, það resettast, en samt bara gott mix-up. Já. Hann misti dashið, annars hefði hann fengið þetta nér. Kemst fram hjá Mér þessu, upper. svo rosa skeri. Ég vildi eiginlega sjá fleiri bara downer spikes og bara deep edge guards á móti. Já, Af því að þú hefur Arsen, þá getur Já. þú recoverað. málið er, þú hefur airspeedið og rangeið hjá þér, þú mynd alltaf outrangea Kirby. Já. Þú bara, það er eitt Og finnur ekki neitt annað frá þessu downeri, þetta var svo crucial. þetta forvarsmash hefði verið svo big. Og downerið líka, ef hann hefði haft Arsen, þá hefði downerið hitt. Já, líka gunn virkar ekki neutral af því að hann getur crouchað undir það. Þetta er Jigglypuff melee á móti Falco Laser. Nei, actually. Alright. Sjáum, downer, vel gert. Það var mjög fínt downer, fannst mér. Já. Var ekki tilbúin að rétta við þessu. Áhugavert. Appro ekki nóttal að drepa, ekki alveg strax. PS2 aðeins harra ceiling heldur en á Small Battlefield. Alright. Fact check. Alex, fact check. Aldi, fact check. Is Aldi gonna get these balls? Nei, maður. Hann ætlar að deyja að þessu Appro. Hann kemur það. Nei, bro. Aldi, no ball. Dash attack. Damn. Double down tilt. Double yfir í downer up tilt. Damn, hann droppaði komboðu en fær samt svo mikið fyrir þessa stöð. Hann er Hann komið. ætlar að reyna að enda lífið hans. Holy shit. Þetta Jópi er, Hann er að fíla sig, sko. hann er að fíla sig. Þetta er alveg svolítið lost in the sauce að fara eftir þessu hliðabér, sko. Ég er annað sigur fyrir að reyna þetta átt. Að finna dash attack killið þarna. Ef Aldi spilar þetta vel, þá... Ég myndi vilja sjá aðeins meira runaway play. Mér líður eins og það sé
stærsti hlutunum við hennan karakter að hann bara getur ekki beint approachað. Já, Jópi er mjög vanur að hann er mjög þolinmóður samt. Þannig Já. að það er svona, hann er mjög comfortable að spila defensive hann Jópi. Og þarna, þetta var gott Já. string hjá Aldis þarna. Mjög gott damage. Þeir hafa spilað mjög mikið og Aldis pínu byrjaði að finna út hvaða hits hann getur fengið. Og þess að fara hann að catcha inn á þarna svona litlu microhabitin hjá hann Jópi. Mhm. En núna er Jópi með Komið byssuna. gun. Nei, þetta er Ó, finnir right. down throw hérna. Hún kom með hann sensamt svo þeir eru svipað nálægt í að deyja hérna. Alltaf þegar ég sé þannig að Kirby með þarna Joker transformationi þá hugsa ég alltaf þarna mýmyndina hann að hóta þeir með byssu. Af hverju myndi hann vilja? Ó, hann er að reyna að Hann er cheese. að reyna að tísa. Það er ekki honest pain í líkamannum hans Jópi hérna. Það er eina leiðin til að spila. Fucking god. Gauð, sjáðu fucking Alex í webcaminu. Hann er fucking, let's go, holy shit. Gerir forvartir í staðin fyrir bakkarana. Ok. Finnur nerið. Got advantage. Ég held að það er eins og þú segir. Nei, oh my god. Er þetta? Hann komst. Komst aftur inn á. Ó nei, hann var svona. Damn. Ótrúlega close. Aha. Nice. Ég fíla þetta rosalega aggressive option. Finnum forward throw hérna. Já. Ef að Aldis byrjar ekki að taka meiri prósentu þá er þetta pínu óþægilegt fyrir Jópi. Þú veist, hann var með svo stórt lead. Jep. Og sérna hann tekur Aldis þá, hann er næstu í kom með Arsene líka. Hann gæti gert mikið með þessu. Koma svo. Finnur downer Nice. mix-upið, forward upper. Ah, Ó, næstu búin Já. að finna upp í rítið. Gott í hjá honum Jópi að komast hann fram hjá þessu. Aldis að lokka inn í advantage, komið með 71% á hann með Arsene. Sjá hvort hann er að nota þetta momentum. Já. Jópi sem Downer? Ó, Ó, finnur ekki uppsmaðsjað neitt. En þarna er hann komin með bakkerið. mér langar að sjá fleiri bara slingshot þarna hoppa af borðinu og slingshot bakkara. En í þessari stöðu, ekki mikil ástæða til að gera. Þú ert með, Nei. þú veist, hann er næstu í dauður og þú ert með Arsene, þetta er svo góð staða fyrir þig. En málið er, hann er á móti Kirby, 1 grabb og hann er komin upp í 70. Það er algjörlega Þannig þú rétt. veist, það er alveg ennþá skeri. Þannig að það er alveg pínu incentive að reyna að klára þetta snemma. En hérna er hann nokkuð einum, bakkeri. tveim hittum frá því að deyja hérna. 1 downer á ledgin að mun taka það. En Jópi, ég verð ekki jónum það, hann er búin að vera að spila rosalega vel í kringum optionin sem allir jokerar vilja fá í horninu, bakker eða... Já. Og hérna er hann bara allt í hennu komin í 70. Ó, hann reynir fyrir fortsmassrítið. Oh my god. Finnur sæpi hérna, en Þetta var mjög mikilvægt fyrir hann Aldis að vera ekki hittur á þessum forhaldsmassi. Ég er vissum að ef Jópi hefði hitt þetta forhaldsmassi þá væri leikurinn líklega búinn bara. já, en þarna finnur hann forward og finnur hann downerið. Hann fann downerið. Og hann cheesa hann alveg, oh my. Þetta var rosalega clutch hjá hann Jópi. Hann var næstum því að ná comebackinu á hann Aldis þannig. Ég get ekki logið, ég er svektur sko. Hey, you gotta represent your boy. Man. Það er Norðurland verður steikt og gerði. Já, Jópi byrjaði að finna þessi neutral wins eftir að rakka upp svona mikla prósentu. Held ég að Aldis gæti hafa tapað fókus pínu. Þetta er samt alls ekki búið. Ég hef Nei, trú á því að nei. þetta gæti alveg breyst í reverse 3 og Aldis það bara aðeins að byrja að spila aðeins meira aggressiv og þú veist, reyna að fara út af borðinu, þú veist, I don't know, leiðum maður er farin að vera hrættur við að vera cheesaðar á móti Jópi, þá líður mér eins og ég er að tapa. Nei, algjörlega, þú þarft þetta er matchup þar sem að risk rewardið er heavily favored með Kirby. Já. En í þeirri stöðu þarftu bara að taka fleiri risks. Já, þú veist, síðan þarf maður að byrja, þú veist, maður þarf að reyna að gera þessi slingshot backers, hitta þessi early kills, en maður getur ekki verið að augljósa með það heldur, út af ef Jópi byrjar að expecta það, þá er svo auðvelt fyrir hann að reversa. Það er einmitt málið. Þannig að ég skil alveg af hverju Aldis er að vera pínu svona varkar að fara út af borðinu og reyna eitthvað, en... Ég var að tala um þetta combo game sem að Jópi er búin að vera að sína þessum leik. Já, Jópi er búin að vera að komboa mjög vel undanfarið. Ó, finn ekkert meira fyrir þetta. Hann er alveg, það sést alveg svolítið hversu hrættur hann er við að vera reversal-æðir. Hann kom með Arsene, ég held að hann myndi finna downerið þarna þegar hann hoppaði. Já, þetta var rosa skeri. Ok. Finnum bara, þetta er rólegt sko, en málið, þetta er ekki nóg gott matchup til að bara spila rólega. Nei, þú verður að drepa hann hérna. Þú verður að fara að drepa hann. Þetta, ef þú leifir Kirby að leifa upp í 180, það er ekki, þú veist, you can't let him do it, þú veist, þú verður bara að drepa hann. Hann er búin að tapa Arsene og þetta er óþægileg staða. Þannig að finnur hann bakkerið.
Ó, næstu í. Nice. Gott recovery hjá Aldis. Og burnar double jumpið sitt. Reynir að... Vá. Þetta var rosalega hættulegt hjá honum. Því meira safe Aldis spilar, því meira greedy leifir Jópi sér að spila. Já. Og Aldis, einmitt núna, hann hefur ekki að senda svo að það ekki mikið sem hann að fá fyrir það að bara counterpunisha, af því hann bara að finna shield grabs. Já, En þarna finnur hann forward tiltið og tekur fyrsta stokkin. 150 samt, en hann náði því. Þetta núna tækifæri til að taka. Kemst rétt, hörðbá sérst að framhjá þessu bakkir eða eitthvað. Núna þegar maður með stokklítið þá verður maður að fara að gera eitthvað með það, en Jópi kom með hann í disadvantage og þetta ógeðslega óþægileg staða. Nice drift út hjá hann Aldis þarna til að dodga bakkerið. Næstu kom með Arsene. Hann náði því í seinna skiptið. Hann burnaði ekki double jumpið sitt. Ég var viss að hann var dáinn þarna. En núna hann komin með Arsene sem að gera disadvantage actually aðeins þægilegra fyrir hann og hann að fara að fá mikið fyrir hvert hitt. Hann var standing gun, up throw. Nice, tilbúin að DI þetta rétt. Vel gert. Finnir nerið. Áhugavert option, super aggressive down gun, bara full drift inn. Ég elska að gera það scrubby full drift inn bara. Þetta mikið af option pickinum hans Aldis þegar hann high disadvantage og í advantage oft finnst mér vera pínu skakt. Mér líður eins og hann sé pínu að spila til að tapa ekki. Já. Stundum. Ég skil hvað hann meinar. Já, líður eins og þarna. Þú getur bara outrangeað. Já. Þú veist, það ekki, þetta uppið svona pínu learning curve, en það miklu verra en fólk heldur einhvern veginn. Já. En, ég meina, hann með lítið og hann með Arsene. Hann getur alveg gert stóru hluti með þessu, en hann að fara að gera það? Ég ekki viss. Reynir uppsmashið. Það hefði drepið. Það var gott try. Ákveður að nú það var rebel strike. Byrjum að... Nice timing read hjá honum Aldis. Hann byrjar að finna þessi kombos. Hann að byrja að fíla sig? Hann að fara... Hann fennir uppsmashið þarna. Uppsmashað þrisvar í röð og vipphannis að downtiltið. En Aldis ekki sjokk. Aldis ekki sjokk. Næstu búin að taka 40 hérna. Og reynir fyrir nefið, en fær það ekki. Ok, super scary situation. Jópi að reyna að cheese hann heldur að Alex hrættur. Hann það? En hann komið með Arsene núna. Og endaði upp að því að vera ekki punisher of illa til að fá það. Finnur dash-attacki hérna. Hann reynir það þarna, en... Hann sett ekki bakkerið út nógu snemma held ég. Það náttúrulega að reyna dánir það mjög auðvelt að túfrema það körpin nefnilega. Já. Hann vill að... hann fer bara aftur fyrir gun. Nei, hann reyndi að dánir hann náði ekki follow-upin, hann short-upað ávart. Damn. Missir á sinnana, en hann búin að vera að ná þessum rebelskartin, sjáum hvort hann getur náði því aftur. Finnir dánirið þarna. Þetta svo tense. Finnur shieldgrabið, kom með hann í disadvantage. En það vitum allir hvað Kirby vill hérna. Hann vill bara finna eitthvað eitt bakker eða eitt forward smash. Þegar allt settið á línunni, getur fengið þið sjálfan til að taka þessi risk sem á veist á þart. Jep, maður þarf bara stundum að gera það. Meiri sér þótt það super scary. Bara running up smash, just do it. Dánirið. Og... hann gerir upper í staðin fyrir neutral eða forwardir hana. Hann ætla hann að halda advantage hérna. Ekki nóg til að drepa. Þetta ekki nóg til að drepa. Hann finnir recovery. Hann kemst fram hjá steininum. Nei, hann reyndi rebelskartið en það... Hann misjudged spacing í Jópi að... Jópi að finna svo mikið skjöldin svo vel. Hann komið. Downtiltið tekur leikinn. Oh my god, þetta var svo mikið spaghetti moment en Aldis lítur að vera rosa ánægður að ná þessu. Þetta var svo mikilvægt fyrir Aldis að vinna þennan leik. Við byrjuðum að sjá í endanum, hann byrjaði að taka aðeins fleiri risks. Já, það var að virka vel fyrir hann, en það var... Ég heyrði í stúkunni frammi og fólk komið í stemmingu. Þetta æðislegt. Ég elska verkinn Next Level Gaming. Áhorfandastúkan svo næs. Já. Það að taka Kalos? Ég veit ekki það. Þetta ég hissa að hann
wow, ég er svo... Þú ert svona pínu, þú ert alveg hjartaða miljón hérna. Já. Þú er bara ánæður að hann aldrei sér ennþá í þessu. Alright. Algjörlega. Þú veist hissa hvað, þið bönnuð ekki eitthvað borðið það? Nei, ég var að fara að segja, ég var mjög hissa ef hann myndi ekki banna Kalos, af því að út af því hann hefur vegginn, þá myndi bara drop-down downer og Kirby vera svo free. Já, einmitt. Já, ég sé Hann fyrir mér að Carlos og Yoshi sér instabann fyrir nafna Alex. Það er allavega á móti Lucas yfir sömu lingering downer spike ástæðinni. En þeir fara í SBF hérna. Já. Þetta er alveg, ég veit ekki hvað, oh my god, hvað er að gerast? Aldís, Hann bara fann 50, 72, hann er komin að senda einhver, hann reyndi ekki, ef hann hefði downerað. Já, þetta er rosa smart hjá honum að upp í að snemma hjá honum aldrei sann. Hann var alveg að fara að degja, en þetta yfirnast bara strax, hann geti getið 5 downtilt í röð og bara, þetta er DLC privilege, ég finn ákveð tíma að sé það. Finnur jabbið hérna. Bakkerið! Hann loksins bakkerið! Þetta sem við erum að tala Aldís hann er núna aðeins að fíla sem meira, fara eftir henni risk. Ef hann ætlar einhvers mann að púla það út, þá er það núna. Algjörlega. Núna þegar hann kom með smá momentum, þá er ekki skeri að gera það lengur. Þú veist, þú ert alltaf að fara að vinna þetta og þarna er Jóbi líka að finna gott edgard að ívinna leikinu upp. Já, Jóbi að segja, hei, ég veit ég er besti defensive playerin í senunni, en ég kann alveg að spila aggressive líka. Up smash og hann pínur búið að taka lead, en núna er Aldís alveg að fara að koma með Arsene. Just in the nick of time. Just in the nick of time fyrir backer catchið. Getur hann haldið ledge-starpinu. Þetta hefði alls ekki verið slæmt option. Þú hefur séð Jóbi spotta svona oft. Finnur hann fann það ekki út af vinnu spildínu. Nice try. Ég elska þetta counter. Þetta var rosalega gott counter. Hann var ekki tilbúinn. Hann gat ekki fundið. Þetta var risa mistök hjá hann Aldís. Sástu ekki, hann var recognized ekki að Jóbi var að gera recap þarna. Þetta var fritt downer. Þetta var fritt downer. Það er ekki mistök sem þú vilt gera núna. Jóbi mun taka þetta alla leið og hann mun reyna að cheesa þig. Hann mun borða ostinn og alla kökuna. Hérna hann finna double down tilt forward smash. Þetta er svo... Oh my god. Kemst framhjá. Nærða að drepa hann fyrir þetta. Hann bara SDR. Aldís hann samt algjörlega ennþá inn í þessum leik. Nokkur hits og þú getur séð hann finnur 70. En hann er í ledge-strappinu. Ákveður að gera get up attack fyrir 11%-arna, en það er scary að reyna að challenge þetta forward smash. Fá það shit damage með byssunni. Jóbi var bara að bíða til að losna við Arsene af því að þá getur hann byrjað að fá sér cheese kills. Hérna finnur hann bakkerið fyrir low sem reaction við uppíðinu og þetta er gott vantage play hjá Aldís hérna. Rosa risky, aggressive þannig að get up attack. Já, ég meina þegar allir leið Hann er að recovera svo vel. Þetta disadvantage play er svo impressive. Kaman svo, sjáum hvort að hann er alveg að fara að fá Arsene. Ef hann getur bara tekið 1 hit í viðbót. Nei, og hann nær ekki að lifa það af og Jóbi tekur það. Vel spilað til báða. Já. Jóbi spilaði betur í dag. Algjörlega. Það er næsta season kannski. Já, ég meina, núna erum við búnir með loser side og ég held við munum næst fá hvað er það aftur? Það er Violet Solar eða Juice Kid og ég held að það sé best að ég á móti Völu líka. Já. En ég held að það sé best að Violet og Solar eru báðir búin að vera að spila nýlega, svo það er örgulega best að þeir byrji núna og ég ætla að henda mér að hita upp. Gerðu það. Ég skal taka bara yfir solo comps í billi. Þannig að getur þú sér fólk ef það vilja að lýsa það. Hörru, sýndu mig bara aðeins hvernig það var að laga þetta stream setupið. Ok, so basically þú setjum stream og Skulum bara setja þarna Solar og já, það. Og síðan bara ídra og púsa hús. Cool. En síðan hvernig transitiona ég yfir á mig og transitiona ég tilbaka? Þú bara, þetta er hefðkjörn og bara... Læsilegt. Ok þá. Þá var þetta easy peasy lemon squeezy. Já. Hörru, gangi ég vel Kristján. Ég kom með senur
Alright. Við erum með áhugavert matchup hérna. Ég held að annarkvört erum að fara að sjá Violet klutcha eitthvað út hérna, eða við erum að fara að sjá Solar að kampa hann út og tæma hann út með Pikachu. Það fer eftir, sko. Ef að Solar næra að spila nógu confident, þá held ég að hann gæti alveg staðið sér mjög vel hérna. En, já. Hvað segir fólk annars? Hvernig er eitthvað búið að finna þetta season? Er eitthvað í chatinu hérna? Sér hvað? Núna er ekki að calla út hann Galdur, sko. Galdur er ekki búin að mæta seinustu 3 mót. Við söknum þín, maður. Allir eru að bíða eftir að spila mótið þér. Það er svo gaman. En hei, það er bara, vonandi sjáum við þið næst. En það bara gerist. I guess. Já. Annars veit ég ekki taka rosa mikið Incineroar yfir höfuð. Sér fyrir mér að, þú veist, Solar þarf aðeins að passa sig á hvernig hann er að nota örvar og Thunderjolt. Til að gefa ekki frítt revenge fyrir Incineroar, en sér fyrir mér alveg að Incineroar, getur alveg örugglega verið mjög grátlegt að vera kampaður á Kalos eða eitthvað. En ég er vissum að Violet mun banna Kalos ef að Solar er að fara Pikachu. En við sjáum til. Það er allt to be determined. Ég ætla aðeins að standa upp, checka á og sjá hvort ekki allir eru ekki alveg tilbúinir. Ætla að stíga frá og íta eftir á hlutunum. Kemur þetta smá. Ég er með mig á Toms myndalegri og ég veit ekki hvað þið þetta. Alright. Þá er bara alveg að fara að koma að þessu. Já, hann samt vel spilað hjá Jópi hann áðan. Jópi spilaði alveg mjög vel á móti honum þannig að Aldis. Sé fyrir mér að aðeins meira friendly, þú veist, ef að Jópi og Aldis spila aðeins meira friendly, þá sé ég fyrir mér að mun læra miklu betur á þannig að hvernig á að gera sér slings og bakkar. Ég held að það er allavega það sem mér finnst mjög mikilvægt í matchupinu. Allavega á Kirby DDD og ástæðan af hverju ég held að sé svona aðeins DDD favorite. Ég outrange hann og ég get hoverað jafn lengi úti á borðinu á hann. En já, DDD er líka einn af þessum karakter sem verður ekki auðveldlega gimpaður. En ég held að við erum alveg 100% að fara að sjá Incineroar núna. En Violet hefur alveg farið Pichu og Lucas af og til. Originally Lucas með henni í Smash 4 og early on í ákvað síðan að spila Incineroar og hún finnst það bara skemmtilegri. Alright. Seinasta Jópi á móti Aldis var losers by the way, þannig að Aldis er því miður úr. En Jópi heldur áfram. Næsta sett er winner side, það er Solar á móti Violet. En já, ég er nú bara stalling for time, bíða eftir að leikurinn byrji. En þeir eru að gera þetta skæriblað dæmi. En já, ég gíska, ég með þetta að segja, áður en Grand Finals byrjar, þá erum við með eitt announcement. Þannig bíðið spennt eftir því. Við erum búin að vera að kukka upp eitthvað næs handa samfélaginu. Þannig bíðið spennt eftir því. En það er svolítið bíðið það. Aðeins að gefa ykkur eitthvað til að vera spenntir. Alright, þetta ætti alveg að vera komið. Tilbúinir, alright. Alright, þeir eru að fara að byrja. Alright, Pikachu á móti. Já,
Incineroar. Já, Solar er vel þekktur sem pitmain, en svona fyrir svona halva ári nánast núna er hann búinn að pikka upp Pikachu og áriðin mjög solid Pikachu co-main. Þannig það er einhver sem ég sé Violet gera mikið, þá er það eftirhliða B, þá er hann alltaf að gera þetta spot, sjáum hvort að hann Solar næri eitthvað að catcha onto það. En ég veit ekki mikið þetta matchup, en ég get ímyndað mér að þetta er örugglega mjög erfitt fyrir Incineroar. Það bara hversu vel Pikachu getur kampað hann út og outframed þetta flest allt ótið hans, og já. En málið er að Pikachu er frekar light, deyr mjög snemma. Tekur ekki mikið fyrir Incineroar að ef hann finnur bara réttu rítinn. Vá, þetta var mjög skrítið. Hvað var í gangi þarna? Þetta var svona, En finnur forasmash og hann drepur snemma. Áhugavert hvort að kannski þannig að dó Violet fyrir þannig að út af hann hoppaði, eða kannski þarf hann að gera air dodge, kannski reyna þeim karakter. Ekki eitt bakkir og ekki fleiri. Alright. En Solar virðist ekki vera sjúkk eftir þetta SD. Það var svona svolítið skrítið SD, en þetta var svona, ég raun ekkert eitthvað of dýrkeypt fyrir hann. Allavega hann lítur ekki þannig út currently með lítið. Það er bara mjög klötsja hann að finna þetta forwardsmash í fyrsta stokkinu til að even þetta. Núna er hann byrjar að platkampan. Hann er ekkert forsaður að approacha, hann er ekkert feiminn við að spila svona. En down tilt og forward tekur það og býður eftir því. Góð þolinmæði hjá Solar að býða eftir Lariatinu. Alright. Hann kuður að fara hinum einn. Incineroar með svo rosalega hægt running speed að 2 SD í einum leik. Þetta er ekki það sem maður vill sjá frá honum Solar í dag. Fully charged down smash minn taka það. Alright. Kannski þarna fór hann undir hann var crouched down. Og þetta er 45, þetta er svo mikið damage. Þetta er Incineroar faktorinn, maður. Ég sver, þessi karakter er svo scary. Gott attempt hjá hann Violet að reyna að gera þetta, að finna þetta up smash. Örugglega ekki drepið, en uppjar high. Solar ekki tilbúinn. Þetta Beyblade move hana. Það er svo gott að með invisibility. Ákveður að gera þrumuna, Sjáum hvort að Violet verður tilbúin að revengea þessa þrumu í framtíðinni. Stoppa hann frá því að gera það. En þetta er hættuleg staða. En vel gert hjá Violet að komast yfir hrattana. Það vill ekki vera cheesaður að edgeguardaður að Pikachu. Sjáum hvort hann, ok, kemst á ledge. Violet að panika svolítið. Pínur hrættur. Koma svo. Ég er bara að taka þetta. Hann ákveður bara að gera F-smash. Hann hittir dánir einhvern veginn. Og fer djúpt og edgeguardar. Alright, þetta var alveg leikur. By all rights. Ég ætla aðeins að loka hurðinni þannig að þið heyri ekki í mér taka shit. En já, by all rights, Solar definitely átti ekki að vera að vinna þennan leik. Violet, hann SD-aði tvisvar á mjög larri prósendi, þannig það lítur ekki vel út fyrir Violet right now. En definitely ef að Solar hættir að SD-a svona, þá verður þetta ekki svona close. En sjáum hvort að Violet er búin að finna út einhverju. Ég er alltaf mikill aðdáðandi að Incineroar. Að horfa á hann, ekki spila mót honum, hann er svo scary. Alright. Koma svo. Delayar jab út einhverja stöðu, en Solar svo mikill masher. Tilbúin að íta all takkan, það er bara Pikachu minns. Þeir verða að íta að taka. Ok. Incineroar uppi er svolítið erfitt að punisha, low key. Catcher drift inn og nær. Fær hann til að burna hoppið, en hann kemst á ledge, en þetta er staðan sem, þetta er svo erfitt að komast af ledge á móti svona góðum player eins og Solar og Pikachu.
Pikachu er mjög góður ledge trapper. Reynir að finna hliðabjöð. En þetta er flott. Ég fíla að hann fann revengeið á fría Thunderjoltinu. Og ekki náttúrulega drepa, en þetta er huge prósenda. Og, Violet tilbúin að reyna. Hélt hann alltaf að gera Thunder hana undir borðinu, en... Rítar er þetta sér, en finnur einhvern veginn down smashið. Þetta var heldur skjöldunum allan tíman. Down throw, forwarder 26, það er góð prósenta. Nice tomahawk grab hjá honum. Solar nær downurinu eftir þetta hliðabjö. Pælingur þetta var vitlaus átt. Þetta hefði verið rosalega riski að gera hliðabjö út á borðinu hana. Alright. Blessaður. Ég er að fá kommentatorina. Nei, ég glemdi skorinu. My bad. Ég skal ekki glemma því aftur. Nei, það var Solar sem hann. Talandi Solar er að þriðja stíðan Solar. Hvað er í gangi hjá honum? Alright. Þetta er... Kannski er hann að hrista af sér þessi SDs og þessi... virðist ekki vera að hann sé eitthvað nervous, en hann er bara eitthvað... ég veit ekki, þetta er svona svolítið skrítið. Ofta sé ég svona Solar SD kannski einu sinni tvisvar í móti. Ekki svona oft í einum leik. Það er ekki algengt hjá hann, myndi ég að segja. Og núna er Violet að abuse þetta og spila miklu meira svona silly. Og aðeins að reyna að komast inn í hausina á honum Solar hérna. Þetta two-framear, það verður að passa sig. Get up attack! Nice spacing hjá honum. Ákveður að fara low. Ég er líka svolítið bara kannski að sanna fyrir sjálfum sér að hann er ekki hræddur að fara svona low. Hvað ætlar hann að gera? Ég vil ekki vilja yfir honum að fá þetta hliðabjö. Nice follow á hann. Reynir að finna eitthvað rosalegt rít hana. Það hefði alveg getað verið. En revenge og upper. Alright, Violet tekur game 2. Já, með við hversu mörg SD við erum búin að sjá frá Solar, þá gæti verið að við fáum switch-upið hérna. Gætum fengið Pit í staðinn fyrir Pikachu. En við sjáum bara til. Ég held að Solar ætti að vera confident í Pikachu'n sinn, en síðan líka, þú veist, who knows, kannski er hann bara ekki að fíla Pikachu í dag. En ég veit ekki alveg, nefnilega. En við sjáum bara til. Ég held að Violet er allavega comfortable á Incineroar eftir þennan leik. Þrátt fyrir stíð þá leit þetta miklu betur út hjá Violet. Það var miklu meira confident og hann var að finna miklu fleiri hluti. En, alright. Ég er ekki mjög hissa að hann er að pröfa þetta, en hann er að fara beint í Pit. Solar originally það er búin að vera Pit main miklu lengur en hann er Pikachu main, þannig Pikachu getur verið svolítið demanding stundum. Og ef maður er að reyna að vera perfect með recovery every time og mjög precise með það, þá er auðveldara að SD, en þessi SD voru rosalega svona, I don't know, sus eða eitthvað, ég veit, þetta bara, voru svolítið svona, síðan hvernig er SD hann svona? En byrjar allan rosa vel hjá Solar. Nice frame trap, en finnur ekki sterka downerið. Sterk downer, yfir í, rétt svo kemst fram hjá einhvað hurtbox shifting shenanigans þarna. Miss tech, yfir í, þetta er ekki tech sem þú mátt missa Violet. Ég hef verið í gefnum spot dodgeið, kemur hann á ledge. Sjáum hvort að hann næri að klára þetta núna. Rosalega, aggressive up smash, hefði ekki drepið, ég er ekki alveg viss þetta option hjá honum. En Violet að halda advantage-ina, en misti það þarna og þetta er ekki staðan sem þú vilt vera í. Ákveður bara að fara að taka ledgeið, rull inn og hvað heitir þetta? Lariat eða? Ég gleymi hvað þetta heitir. Núna allir Pokémon fans kalla mig larpara. Ákveður að halda það niður, fara inn á borðið hana. Solar er ekki tilbúinn.
En þetta er mjög gott lít hjá honum Solar núna. Violet að reyna að klára þetta. Violet ekki alveg nógu... Áhugavert. Gerir þetta hliðabjö? Ég er ekki viss hvort þetta hliðabjö var viljandi eða hvort hann ætlaði bara að gera upp í strax þarna. Kannski ég held að það myndi ná að lifa, þú veist, aðeins lengur þarna. Koma svo. Violet að reyna að gambla það allt þarna. En Solar, hann hoppar mjög oft, hann er með multijumpin, hann á það til að nota þau oftar en ekki, í staðinn fyrir að velja einhver panic option. En hann er mjög góður að mixa það þegar þú fattar það leið. Þannig það er ekkert eitthvað eina svari sem að Violet þarf að finna. Ákveður bara að gera það bara. Þú ert ekki einu með Beyblade og he lets it rip. Koma svo. Alright. Nice tech. Nice DI til að tekka á plattinu. Þetta er það sem maður vill sjá. Violet þarf að reyna að ekki að leyfa honum Solar að gera nein free projectiles eða neitt. Ok, þetta var rosa tæft. Solar að drifta inn alla leiðarna og ákveður að gera það svona til að drepa og nær kannski DI? Nær lélegu DI, en hann var samt á 171, þannig að það gæti bara verið þetta drap. Þetta er mjög sterkt move, meiri sé án þess að hafa revenge. Þetta er the pit day one. Violet ekki nógu knowledgeable pit backer, það er safe og shield. Þetta er ekki shieldgrabað þetta. Aggressive. Ákveður að dánera, callar út DI inn. Hissaði hann að DI innan át af animation og forward tröju hóinn sinnur og svo. Og armorar í gegn. Alls ekki búið. Þetta er staðinn sem er svo scary. Og hann gerir það bara. Hann missir. Oh my god. Violet að bíða eftir að Rhythm Heaven verður released á Switch 2 út af að þetta var ekki það sem þú getur verið að missa af. Hvað er þetta? Var insane throw. Hvað er þetta? Oh my god. Þetta er, ég veit ekki, ég var að sparka sjálf á mig ef ég hefði mist þetta. En Violet er champion, hann er ekki búinn. Hann ítti bara, hann mistæmaði inputið sér þarna. Þetta er alveg rosalegt, maður. Sæl. Já, þannig Solar up 2-1, en það leit alveg mjög close út. Þetta var nice comeback hjá honum. Þetta er svona, Violet greinilega býða eftir hana nýja Rhythm Heaven leikinum. Goated serja. Ég elskaði Rhythm Heaven á þarna á Nintendo Wii. Alright. Ágætt hana finn fyrstu prósundina, hann Violet. Er að spila mjög confident, ekki að sína þetta shaka hann mikið. Kannski er hann að spila með svolítið reiði og bara svona, ég verið svolítið argur eftir að missa þetta, Lariat. Hvað heitir hann Lariat? Ég ætla bara að googla þetta á hans. Alright. Ákveður bara að masha niður og finna bakkarið. Vel gert hjá Violet, tekur stock lead. Fleiri revenge. Calla út hann Solar fyrir að verða svona masher. Lingar í hitboxið á þessu gerir er svo gott. Og þetta litla revenge sem hann fekk frá chip damageinu á neutraler var nóg til að koma hann upp í 50. Og þetta 71. Meiri sé án revenge, þá gerir þetta alveg 20 og eitthvað %. Þannig. Áhugavert dash attack. Líka vel við það. Ég lögði ekkert sláts, ekki að sína mikið signs að þetta var eitthvað að shake hann að missa þetta. En forward throw. Sjáum hvort hann næri þessu. Solar þar hann er örugglega mjög svangur til að reyna að klára þetta hérna. Nice kill confirm. Næra að drepa hann með down tilt uppir.
Alright, 2 stokk lead fyrir Violet. Hann er að reyna að taka þetta í game 5. Solar bara að reyna að finna eitthvað cheesy killana með forward smash early. En þetta er big damage hjá honum Violet. Hann er að hlaupa í burt með þetta. Hann er að taka brisk jog eins og Incineroar. Hann er brisk jog í burtu með leikinn. Incineroar með svo abysmal running speed. En hann lítur svo menacing út. Hann er með svo mikið aura. Sjáum hvort að við erum að fara að sjá 3 stokkina. Það geti alveg verið, en nice try hjá Violet, en þannig að Solar hoppar yfir það í þetta skipti. Það er alveg lúmst, gott command, þetta hliðabíð hjá honum Incineroar er með svo mikið gott lingering hitbox. Ekki tilbúin að revengea þessa ör. Solar ákveður að reyna að vera cheeky með pínu svona gráðu á örana. Þetta hefði getað verið rosalega hættulegt fyrir Violet. Backthrow, nær að taka það, alright. Það var staðan 2-2, við komum í game 5. Núna er pælingin. Ætlar hann að halda fram að pitt? Þetta leit miklu betur út fyrir Violet. Violet leit rosað confident og comfortable út. Ég sé fyrir mér að við munum halda fram að pitt hérna. Alright. Þetta er rosalega æsispennandi leikumæður. En svolítið báðir spilarar að gera svolítið uncharacteristic mistök eins og Solar að stíga svona mikið og Violet að hitta ekki Dead by Daylight skill checkið á hliðabíinu. En við erum að hoppa beint inn í það. Game 5, Violet á móti Solar, winner side. Byrja vel hjá Violet, fær 25. Þetta er gott fyrir geðheilsuna að hitta svona. Það er svona, gott confidence boost og er alveg definitely einhvað sem er hægt að shakea þannig Solar, en Solar ekkert stranger við pressunni. Kemur hann á ledge, ákveður að uppi að snemma og kemst á ledge. Solar ekki alveg tilbúin við hliðabíðinu þarna. Hefði getað tekið stokki með downer, en Violet kemst aftur á ledge. Aggressive hliðabíðin á borðið, en þetta er bara fín staða fyrir Violet. En Solar nær downerina áður en upp í armorið kemst af stað og hann tekur stokk lead í game 5. Nice, hann er búinn að vera að reyna að gera svona mikið að jump reach að Solar alveg tilbúin og beið bara eftir því þarna. Það er nefnilega, er mest riski fyrir einn Incineroar að covera jump reach með hliðabíð, þannig það er svolítið algengt að fólk vill bara hoppa, hann gerir bara pæling hvort þetta var viljandi eða hvort þetta var óvart. Bara 50-50 honestly, það gæti verið að þetta átt að vera forward tilt, en ég væri ekki nær að drepa hana í basically 0%. Þetta er, Violet hlýtur að vera rosalega ánægður með þetta, en samt svo player kemur hann var svolítið bara, what? Solar líka. Hann nær þessu hliðabíð. Sjáum hvort að núna er hann komin á ledge. Ætlar hann að ná, spot dodge lasta nú lengi og hann nær ekki hashgrabinu. Reynir að perja þetta. Forward er það nóg? Já, alright. Final stock game 5. Þetta er finnur ekki sterka hitti þarna. Nær að slæta af eftir þetta. Núna er þetta er svo rosalega scary situation fyrir báða spilarar núna. Violet ekki að sína mikla hræs. Hann er að sílda kannski aðeins meira en hann væri vanur. Reynir að finna command-grabbið þarna. Low battery á pro-controllerana. Passa að hlaða pro-controllerana sína. Reynir að rýta. Nær. Koma svo. Komin á ledge. Á móti Incin. Það er ekki honest pain í líkamannum hans Violet. Hann er að púla út öll cheese tactics. Violet að sína mikið confidence, er bara ekki að íta mikið á shield, er bara að halda góðri pressu. Aggressive forwarder hefði geta verið rosa riski, en þetta er ekki aðstæðan. Upper, er það nóg? Solar tekur það og hann poppar af. Oh my god, þetta var ótrúlega spennandi leikumæður.
Oh my god, hjarta mitt. Holy moly. Alright. Sæl kælir hitta mælir, sagði hann. Það var eldheitur leikmaður. En Solar næra klatsja það út. Leit ekki mjög convincing út samt. Violet var alveg, hann var rosa confident. En eitt aggressive gísk hjá honum Solar kemur hann í advantage með þessu forvartir og hann næra að klára það eftir það. Og vel, gott recognition á DI-inu að ná þessu uppir. Og svolítið tricky að DI þetta, hann náði að gera turnaround, hann turnaði, snúði sér við þannig að það var ekki alveg frýtt að DI þetta. En næst ættum við að vera með Völu á móti Juice. Það er mjög áhugavert. Alright. Aðeins að laga til hérna í streaminu. Ég er hérna commentator og streymisgæn. Þannig, bear with me. Alright. Alright, afsakið þetta. Ég er bara allt í hennu verið með hverfa. En þetta ætti alltaf að vera tilbúið og koma að láta mig vita þegar ég get byrjað. En Vala er búin að spila rosalega vel allavega á móti mér. Ég bara syndaði þannig að leikurinn á milli mín og Völu var ekki á stream. Það spilaði mjög vel. En sjáum til hvort að Vala er tilbúin á móti eitt af bestu spilurinnum á landinu currently. En Juice ekki búin að eiga besta season. En seinasta season, hann sannaði það að hann er alveg í conversationinu fyrir besta á landinu. Það er ekkert eitthvað, það getur enginn neitað því, en það er náttúrulega ekki búin að eiga besta season núna, þótt hann er alveg búin að eiga ágætt, svona 1-1 vinn hér og þar, en hann er ekki satisfied. Ég veit það að Juice er alveg nógu mikinn keppnisskap til að hann er ekki sáttur við bara eitthvað að sæmilegt performance. Alveg engan veginn. En ég býð bara spenntur. Ég ætla aðeins að kíkja út gluggann. Ekki gleyma að láta mig vita. Já. Alright. En ef einhver er í krátinu og langar að koma með mér upp á comms, endilega bara ekki vera feimin. Bara svolítið skrítið að reyna commentary. Ég bara alltaf skemmtilegast að hafa einhvern homie með sér hérna. En ég skil það. Fámennt mót og allir vilja bara æfa sig. Flestir sem eru vanir að vera á comms eru að æfa sig hvernig bara. En allt er ready til að byrja, bara hvenær sem Juice og Vala eru tilbúin. Ég sé fyrir mér að þetta gæti gerst að við fáum Diddy Kong ef að Lucasin verður cheesaður. Hvað segirðu, Maggi? Þetta var ágeðslega góður leikamaður. Ertu að reyna að komast að komms eða? Ég skil að þú vilt taka göngutúr í kringum Eilsöllina. Ég var rosa stressaður yfir þessu maður. Sheesh. Þú veist, Maggi, ef þú horfir á vatið, ég var með ógeðslega fyndið rósta og það hittir ekki, þannig að þetta hittir ekki tæmingið á þessi sæpi. Hann er bara, já, Violet er að býja eftir Rhythm Heaven release-deitinu, hann er ekki með þetta rhythm, hann hitti ekki þetta timing. Ég er bara, oh my god. Jeg ønsker stadig fyndi cheese kill on nu. Med uppgift. Þannig er hann er svo... Solar, hann er svo góður með sem maður.
Býttu bara. Ég verður hreinskil, þetta er miklu nálur ég átti von á. Já, ég var fyrst að þú spilaði mjög vel. Já, nei, hann spilaði svo vel. Oh my god. Þetta var svo fucking scary. Þú var svo góður að spila confident. Meiri sér í þessa situation, það er svona, þú varst bara orforma. Þú varst bara eitthvað að standa, að dash dansa. Nei, það er málið með Insi, þú verður að demanda respect. Jep, þú verður að frekja. Þú getur bara ekki eitthvað að vera að spila safe eða eitthvað. Þú verður að vera tilbúin að swinga bara af því bara. Já. Því að líka svo upprunalega planið mitt var að reyna að kæla niður. Hvort ef þú ætlar að vera að tala hérna? Það er bara ég finnst að hann er hérna. Ég vil tala svolítið meira settu okkar. Já. Þeir eru að byrja. Já, þeir láta okkur vita þegar þeir eru tilbúin. Já, ég veit. Upprunalega planið mitt var núna að svo tæma hann út og kæla hann og kæla hann niður en með Pikachu. En ég var að fokka upp alltaf morgum quick attacks undir borðinu þannig að ég bara, þetta er ekki að fara að ganga. Ég veit ekki með þetta var eitthvað, þú er svo rosa shaky á Pikachu, sko. Við fokkuðum upp svo mörg innum sem bara töpuðu leikir. Já, ég veit. Þú fokkuðu quick attack, eins og fara undir borðið eitthvað, hvað, þrisvar sinnum eða eitthvað? Þrisvar. Ég taldi. Ég er að telja. Ég tók ekki eitt stopp fyrsti leikurinn, það var allt SDs. Já, ég veit. Þetta var wild. Ég myndi ekki, þetta er svona eitt af þessum sem ég myndi ekki kalla gott set, en þetta var mjög entertaining set. Já, ég veit. Herru, allt ready. Ég ætla að hoppa hérna yfir. Já, eins. Síðan á pet. Já. Og þú veist, ég vildi samt spila patiently út af því að maður vill ekki panika á móti Insi. Já, þú spilaði the long game. Já, ég veit. Við erum að hoppa inn í það. Juice að móti Völu. Þetta... Ætlar hann að fara Lukas? Ég er að vona að þetta er risky hjá Juice að fara Lukas á móti Rosa hérna. Já, út af downbeat eða svo, getur bara sagt nei. En á sama tíma... Já, hann var fyrst, held ég... Ok, þetta er bara ok. Því að hann vill fyrst, ef að vala innbyrði sér alltaf mikið á downbeatinu þá mun Kristján bara geta komist aftur með double jump með sér og svoleiðis. Það er alveg gildra að lendi og svona, þetta er geggjað gott í þessu matchupi og það var svona all in á það. Það er bad. Reyndar, ég man í Smash 4 það var miklu verra fyrir reyndar Lucas, en sérstaklega fyrir Ness því að mennskið sem Lucas er með tether recovery en ég man það var hörmulegt í Smash 4 Oh my god, það var ómulegt að recovera En það sem að Rosalina er með sem að gera þetta downbeat dæmi svo hættulegt er að forwardera hennar er svo gott í að sérstaklega catcha hop og sér og síðan getur hún líka sett lúmaða niður til að segja bara nei við segja og ef hún spilar í kringum það til að checkmata Kristján til þess að þurfa að nota aðbúið þá getur hún farið með downbeat en það verður það er einfaldara sagt en gert að koma krakkanum út af borðinu En við erum byrjuðir Ég er að hlakka til að sjá hvernig við Völu gengur hérna Vala var spilaði svo vel á móti mér Hún náði að taka mig út maður. Það er langt síðan við hefum alltaf ágætlega góð sett Ég horfði á my god Ég horfði á bara að spila friendly Já, þetta er down smash Það er bara mjög snemma, mjög sterkt move Já, þetta er líka eitt af þessu góða við recovery hjá Rósu er það svo erfitt venjulega að reacta og hún getur farið hátt ef hún vill en PK Freeze er svo gott því að því sendur Hvað gerði Luma við þig, Kristján? Hún gerði allt Það var hatur í þessu dansflassi, ég sver Þetta er svo Drepa maður Þetta er hvað Luma gerir Vala er búin að, ég er að sko Góður Sko, Juice er definitely favorite og maður er býst við að Juice er að fara að taka þetta en Vala er heitir Vala er búin að vera að spila í allavega hvernig ég er með tilfinningu að Vala getur alveg komið okkur á óvart hérna Já nei, Vala er svona svolítið svona dark horse competitor nei Þetta var óhefn En ég var að horfa á Vala að spila friendlies áðan Svo að spila vel maður Ég bara ímynda mér hvernig ég spil hérna Já, það er eina svona sem að vantar hjá Völu finnst mér er punish game við hennar fyrir utan svona less tracks því að það er mjög mikið, þú veist hún er mjög góð í að finna þessi svona 1-2 combos en það er mjög mikið bara svona 1-2 síðan lýsa Já, nei Það er eitthvað sem Vala er byrjuð að gera betur Nei, svo, já þetta er málum með Maggi, þú verður að drepa Luma Já Þú mátt ekki leiða Luma að lifa
En já, sérstaklega á móti Christian sem hann eiginlega þekktur á landinu fyrir að vera með ótrúlega gott Þetta er málið, þú verður að halda Lucas í hornum. Lucas er ekki bestur að koma sér úr horninu. Nei, hann ekki með little stubby little hitboxes í aerials og... Ég myndi ekki segja aerialna sér stubby. Þeir ekki stubby aerials, eins og sér forward there. Já, það er alveg... Hörpóskipta með dashback þarna. All vandamálið með eins og Lucas eins og þeir fyrir leggstafni, hann bara svo floaty. Og líka, hann er ekki með neitt gott burst option. Já, nema Ser technically. Það er varla burst option. Eins og The Speak the Devil. Akkur að lúma en alla tilbúin. Og þannig... Þetta var... Alla ekki tilbúin að gera þarna... Hvað? Black hole? Dark hole eða black hole? Gravitational pull! Já. Næstum náði landing eða platformi. Fully charge. What? Okay. Í gegnum spotdodgeið. Just do it again, man. Alla spila mjög confident, ég fíla það. Það er eitthvað sem að Vala hefur að ströggla mikið með, er bara... Hún er svo miklu betri en hún heldur, finnst mér einhvern veginn. Já, hún er mjög svona pessimistic. Já, hún hefur svona lack of confidence í bara sitt gameplay stundum og það sést í gegnum það, en hún er að spila mjög vel núna og ég fíla að sjá það. Eitt sem að, ég veit ekki hvort þau tóku eftir því, en þegar Christian fór nú til að henda PK í færinu, þá hætti hún að breyta áfram. Og Michael spesiði svolítið í kringum PK í færi, það var fókort. Vala mjög tilbúin við öllu spacing. Sá súr eftir í sweet spot. Já, nei, það er eitthvað sem að virkar. Yep, that's a thing. Ég held að virkar bara sérstaklega þannig í horninu, því annars myndi það vera bara tech chase. Já, þú veist, ef þú varst að DI-a, þú veist, inn og upp eða eitthvað ekki, þú veist, niður. Kannski, þú veist, ég hef DI oft niður á þessu til að reyna að finna techið. Ég hef aldrei séð þetta sjálfur, þegar ég spilaði Lucas. Lemm mér að kenna þér á þetta, þú situr hérna með einu stíðan. En já, Christian er núna upp, 1-0. 1-0. Að fara ennþá með Lucas. Já, ennþá á Lucas. Ef hann vinnur næsta og það er ekki Lassest, get ég séð fyrir mér að hann prófi Diddy Kongin bara fyrir meira reynslu. Já, það Vala spil, þú veist, þrátt fyrir þetta early lead hjá Juice, þá náði Vala að halda sér rosalega close. Ef þið munið eftir, Juice náði að drepa, hann tók eitthvað 20% og síðan náði hann bara að drepa með 2 downs með þessu ledge. Já, bang, bang, pá. Alright. Mjög sniðugt. Not down because í kringum Thunder Edge gardu. Kuðra. Þetta var ekki náðast. Og missir tekki líka, þetta er getur verið lúmst erfitt að ná þessu stundum. Ef þú ert ekki vanur þess, stundum fólk reyna að buffera áður en síðasta hittið og það er hvernig maður fuckar þau. Þegar það kemur bluescreen líka, þá held ég að maður getur bara haldið henni í takkanum. Það er saman með Ness, reyndar. Hann missir þannig Reynar að klára high, missir Punisher fyrir bara lágt út. Driftið eftir PK Thunder. Gott pivotgraf, það er mjög gott airspeed. Sáðu líka Juice að spila hérna hacky sack með Luma. Hann veit hvað win condition hennar völu Fun fact, þessi 2 karakter eru frá 2 bestu leikina allar tíma. Þetta... Ekki bias, by the way. Nice forvar sem að sjá völu. Bang, call out. Dreipur rosa snemma. Þetta er það sem að Rosalina strögglar stundum að gera. Hún strögglar stundum að ná killunum. Já, bara halda... Já, hann kann... gott. Já, hann kann... Já, það er eins gott að hún er ekki að leyfa Christian að komast upp með þetta. Ekki leyfa að koma upp með þetta. Oh my god, call-outs maður! Ákveður að fara hátt, vel gert hjá völu. Undershootar aðeins svo mikið. Hoppar í PK færi. Drifta út. Eitt sem að ég held að sé að messa í henni er það að PK Thunder springur með annað hitbox. Gera þannig að, þú veist, Luma venjulega blokkar flash projectiles. Já, svo það er málið. PK færi, það eru 2 hitboxes. Það er þetta proxy nú sér og þetta explosion. Það er af hverju til dæmis með Ryu og Ken fókstack þá brýtur það.
Nice. Það er oft að þekkja. Og það er eins með actually Heroes Hiking. Já. Já. Bara frame trap. Ekki það. Ákveður að reyna ekki downsmash. Spacers. F-tiltið. Reflectaði stargættur. Þú eru bara rétt svo að viffa. Reyður ná í. Eitt sem að ég elska alltaf við að horfa á völu. Ekkert stargætt. Burt við þér. Það er svo margir sem að í disadvantage þeir eru bara ok, ég vil lenda strax. Já. En vala oft bara svona, leifir sér bara svona að fljóta niður. Já, það drepur. Rosa svo light en samt svo stór. Hún er eitt besti waller í leiknum en... Það er eitt veikleiki hjá Rosa. Flóti stórt og svona smá, ekki sérstaklega þungur. Nei, alls ekki. Ekki eins og í Mario Kart. Mjög lík Mewtwo. Já, ég var akkurat að fara að hugsa, ég var akkurat að fara að segja það. Hún minnir mér svolítið að Mewtwo með það. Hún er smá, hún er eins og sváistan en hún var ekki með skottið. Þegar þú hugsar út í það, þá er Luma basically Shadow. En það er svona, en ef það er einhvað sem er underrated við Luma, Rína Luma, er dashbacki hjá Rosa, getur hörp-og-shifta fram hjá svo miklu. Það er eins og Marth, high key. Já. Þú sérðu, það er bara svo lágt niður. Ok, sleppur úr upper chaininu þannig, hefði getað tekið... Strax voru á 50%. Já, Lucas upper go brr. Já. Lucas Punish Game bara í heildinni er eitt af bestu við karakter. Það gerir svo mikið damage. Það er bara, það er erfitt að læra. Það er málum með Lucas. Það er fyrir margir spil eins og næstum það. Já. Svo tilbúinn. Og hann dreipur Luma líka! Ég sá ekki, það hittir Luma. Já, seinna byggjaði þannig, ég hittir Luma. Já. Líka eitt gott. Já, þú getur ekki gert þetta á móti Lucas. Vala er búinn að vera að komast upp með þetta aðeins svo mikið. Já, gott jablock. Og eitt annað með P.K. Thunder. Það sem gott er að þekkja. Þú fær bluescreenið. Nice, þannig að það fær bluescreenið þegar Lux hittir vegg. Þannig það er gott þess að læra svo tech timingið. En eitt niðurbíð og Vala er bara búinn að ívinna stokkandi alveg. Alveg. Niðurbíð P.K. færa líka. Joink. Ég fíla Vala aðeins meira aware við recovery habitin hjá hann. Það er hérna gott, þann Punisher out of shield fyrir að ná Luma. Nær shield upp hérna, ekki fullkomið spacing. Ekki nálægt. Wow, það er ekki alveg frame-trappinu eða? Roll in. Það er recall á Luma. Þetta er hættulega. Sour spot. Sour spot bakkerið. Þetta er drip. Maggi að missa viti hérna. Nei, þetta dripur bara. Já, þetta hefði dripið. Þetta er down to stick on. Alveg jafn núna. Man. Gott recovery hjá Juice þarna. Já. Messar upp á móti Luma. Blokka P.K. færir. Ákveður að uppja svona langt í burtu. Oh my god, ég ranga átt. What? Þetta leikur með input. Kannski. Ég 50-50 á því. Ég veit að þetta getur komboað í P.K. Thunder 2, ef þú missir það ekki. Já, ég veit það alveg. Það er svona sérstaklega spacing. Já. Upsmash ekki, það er bara Rosalina sem hittir. Bara Rosa upsmash, menn ekki taka það. Kemst fram hjá enn! Hún var með hugmyndina. Já, hún gerði það bara aðeins og snemma. Slefti downsmash aðeins og snemma. Hittir ekki serið. Nei, þetta var hún aðeins og sein! Og hún er ekki tekkinu! Þetta var ekki náðu sterkt. Já. Og þetta er orðið jafnt Það var aftur. ekki með Legend Invincibility þarna. Þetta var bara garanterað. Juice Upper. Yfir í P.K. Freeze. Freeze. Þetta getur komboð líka. P.K. Freeze, P.K. Fire. Já, það er alveg... Hvað ertu að upsmasha þarna? Ég held að hann var að reyna að upsmasha Luma. Þetta upsmash... Þetta var racially motivated, sko. Það er hatur í hvernig Juice er að díla með Luma. Og beit þau gett upp attackið. Já, samt hver spila hjá hún. Ég meir sér að þegar hún tapar, þá oftast nær hún að halda því klósama hverða nema kannski á móti hliðin, en leikirinn voru last stockir, eða ekki? Jú. Já, þannig þetta er alveg doable, ég trúi á því alveg. Herru, ég held að ég er bara next up. Ok. Já. Ég er móti... Þú ert móti Magga.
Það? Já, það eru þið tveir. Já, erum við? Já. Við getum líka beðið ef þið langar að þessu kvíl, ef við getum leyft hinum að fara fyrst. En þá var það vala bara strax, þannig við erum að fara. Ég held að það er best þá. En já, ég man það út af því að áður en við spilum, því að ég legg alltaf á minni hvernig ég er að fara að spila við ef ég vinn og ef ég tapa. Og ég sá að ef ég hefði tapað hún að bakka væri ég á móti þér, Beggi. Herðu, Beggi, kannst þú að laga það? Laga hvað það? Herru, við skulum bara Skiptum sena þess að. Já. Skiptum sena, Herru, wish me luck. Luck. Takk bæ. Takk fyrir það. Ég er að reyna að skipta þetta. Hvað í þetta? Hafna. Nei. Þetta er þetta. Það ekki að flotta. Gleymdist að reporta? Já. Afsakið það. Það var smá töf við, það er margir sem er að stjórna mótinu að spila svona langt í mótinu, þannig að aðeins til leið að gerast þetta. Ég laga þetta hendi Kristján og komst. Alright. Kristján! Kristján og kom! Ekki! Damn bro, ég og Beggi erum búin að vera að spila svolítið shaky, sko. Það er ekki góð tilfinning til að fara inn í Winners Finals sem átti Begga í. En hans set var líka shaky, þetta er búið að vera mjög áhugavert. Getur einhver í stúkunni reportað setið mitt á móti Völu? Ok, geggjað. Síðan bara... Strákar, hvernig minnum á? Hvernig minnum á? Þegar það byrjið? Ég er búinn að reporta settin! W. Beggi! Búinn að reporta settin. Yes sir! Og þá ætti... What the fuck? Top 37? Þú kannt ekki á þetta, bro. Ég kann það. Það er bara... Halló. Nei, Ég hitt á rangan, halló. Og síðan... German. Helst. Ok, þú kannt á þetta. Já, ég kann það. W. Beggi. Gaur, W. Solar. Af hverju er þetta ekki búið að lóta makka? I don't know. Já. Ég á bara að tala endalaust og bíða eftir að þessir plebbar byrji setti sig. Speak of the devil. Ég má byrja. Já. Nei, ég banna ykkur. Speak of the devil. Þú mátt vikta meira að þú vilt, en ég bara... Já, ég ætla að... Losers Quarterfinals. Síðan erum við að fara að spila. Oh my god, við vorum bara að spila svo shaky. Já! Já! Þetta var bad, sko. Já. En svo að ég er algjörlega confused hvernig Winners Finals mun fara, sko. Já, og hérna er líka svona Battle of the Super Heavy, sko. Ég held að flesti minnst samt segja að Incineroar sé svolítið mikið betri en King Dedede. Já, ég meina bara fær miklu meira fyrir hitt, sko. Já, einmitt, en Breki, hann er svolítið þekktur fyrir að
að gera það erfitt að vinna sig þrátt fyrir hversu mikið karakterinn sökkar. Já, ég minnum að Violet hefur tekið síðustu 2 skiptin sem voru á móti hver öðrum. Já, ég veit að Maggi tók hann út á Prince of Reykjavík sem actually eina aðra móti sem að Maggi búinn að mæta á. Já. Sem sökkar líka út af því að það þýðir hann ekki eligible fyrir PR en hann 100% á því level. Já, nei, algjörlega. Þetta matchup virkar actually bara mjög gott fyrir Incineroar og finnur upp í the day one classic, ég þekki hana vel sko. Já, einmitt. Hversu oft Breki hefur cheesað mig með þessu þegar ég reyndi að fara fyrir up-ease þegar ég var svona 2 ára. En já, það einmitt, þetta líka alveg, myndi ég segja, fínt fyrir Dýrlí bara út af því að það hvað Dýrlí hægur skiptir ekki jafn miklu máli á móti Incineroar. Þótt að Incineroar sé samt með betra burst range út af því að vera með mixable dash attack og side B. Ég held að málið mitt að hann fær svo mikið fyrir Gordo, hann Incineroar. Já. Það svona stærsti hluturinn, að hann fær svo mikið per hit, hann hefur ekki vandamál með að drepa og þú veist, hittin sem hann að fá að gefa hann svona 50 í hvert skipti sem bara svona svipað output og Didi. Málið Didi ætti að ledge-trappa hann í 8 biljónar. Sem svolítið það sem DDD specializes. Þetta grabaði ekki ledge. Það mjög áhugavert. Já, kannski var hann aðeins svo langt frá. Ok, þetta eru 2 absolute shitters, sko. Hefur DDD shitter og Incineroar shitter. Einmitt, gauð, battle of the shitters, sko. Settu þess á menn á comms right now. Þetta fucking... Þeir voru á comms og síðan setti ég báði. En það líka ég man, þegar þetta var þegar við vorum í arena, þá var Breki svolítið bracket demon fyrir Magga. Já. Út af því að hann var svo góður í að abjúsa hvað Maggi var með bad mentality. Það var mjög létt að gera hann frustrated og náttúrulega þegar maður pirraður þá gerir maður fleiri mistök og maður verður augljósari. Nei, og tala þetta ledge-trap sem Breki að sína þarna. Já, nei, hann búinn að rakka upp rosalega mikið af próstu á frekar consistently finnur downer mix-upið, ekki mix-upið, punishið fyrir ekki það. Og bakkerið! Og þetta næstu í bara JV2. Jesus, Rítar aggressive. Já, þú getur líka. Ég svo óvanur því að fólk getur bara að redda sér. Það svo nice. En já, Rítar aggressive optionin frá Magga að ledge. En þetta einmitt, það sem ég var að segja. Maggi, eins sem ég tók eftir þegar ég spilaði á hann. Mentality hans orðið svo mikið betra. Já, ég meina hann eiginlega bara, þú veist, málega að hann spilar ekki meir bara til að hafa gaman um það. Já, einmitt, sem svo gott mentality. Það mjög erfitt að shake By the way, no price bot, by the way. Já. Þú veist, það ekkert á línunni en mann líður eins og... Nei, það stoltið á línunni. Já, nei, true. Getur við talað hvernig hann gerir dashback Gordo þreysvægir? Ég var að tala líka hvernig Violet, þú veist, byrjaði leikinn á því að bara forward smassa yfir einhver ástæði. Ég svona 90% vissum að það átti að vera dash attack. Ok. En, já, og ég held að... Ekki að spila svo vel, finnst mér. Já, ég veit, ég held að hann sé búinn að finna eitthvað svolítið út af því að síðust skiptin sem þær eru búin að spila. Út af því að Maggi orðin komið með miklu betra mindset, miklu minna að verða ótrúlega frustrated, þá Breki búinn að þurfa að finna svolítið aðra leið og komast í gegnum hann. En mér sýnist hann búinn að vera að gera það, hann búinn að vera að hugsa matchupið, kannski búinn að hugsa meira hvernig Maggi spila sem player. Ég held ég að underestimate hversu gott X-Factor ledge-trapið hans DDD getur verið á móti eins og karakter. Og þessi dashback Gordos eru búin að vera að borga hann vel, komin með reversal hérna pínu. Finnir ekki segna nerið, en hann samt að halda advantage stage-inu mjög vel. Hann að spila svo gott advantage stage. Já. Og hann að fara fyrir svo skrítin place og þau eru að virka fyrir hann líka. Gauð, þessi köttur ekki að fá að lenda. Nema núna og þá hljópa hann. Hann búinn að fá 100 extra prósentu á hann. Já, Incineroar getur samt bætt það upp mjög hratt. Ég var að tala hvernig það að Incineroar hefur ömurlegt dash
bjarga honum frá dassatakinu. Þú veist, rýtaði dassbakkið, en dassbakkið hans Syndra er of shit til að virka. Ef þú var að spila betri karakter hefðir þú dáið! En hvað, ef að tala um þetta, Breki bara næstu búinn að lappa Violet. Já, og það er líka, Maggi ekki búinn að vera að ná þessum heavy punishes sem hann þekktur fyrir. Oh my god! Það er svolítið... Breki feeling himself. Já, það er svolítið búið að vera það sem Breki búinn að vera að gera. Já, en... By the way, the balls að sjá Incineroar með Revenge og samt bara mash á skjöldin down til bara já, ég veit að þú getur ekki gert neitt hérna. Breki mitt bara svona... Breki með svo mikið fuck it we ball mentality. Maður þarf svolítið að vera með það þegar maður spila DDD. Nei, jokes, af því að þú hefur ekki neitt. What's there to lose? Jablockið! Hann er aðeins og hægur að því! Tekur game 2. Ég held líka að þetta hafi verið smá shit in the eye frá Maggur því hann sást hann gerir dash attack, var að halda til vinstri sem ekki DI sem að vera tilbúin fyrir, hann var... Alls ekki. Já. Gott catch og Breka samt og rosalega vel spila, býtu. Nei, Hann Breki ekki game 1. Jú, ég að fara að gera. Já, nei, það er 2-0 fyrir Breka, algjör. Þú ert að merkja það rátt, sko. Úps. Ég held að Breki væri vinstri. Afsakið þetta, við erum ennþá inn í þessu, en bara... Ég held að það er saman. Það finnir hann... En já, Breki svolítið búið að vera einu skrefi á undan Magga í gegnum allt settið. Já, ég myndi alveg segja það. En málið er að ef að Maggi fær momentum fyrir aftan sig, þá getur hann alveg gert big damage, en Breki virðist halda momentuminu svolítið yfir settið. Því að einmitt svona... Og eitt sem að gerir Incineroar svona fullkominn fyrir Magga er að hann er svo... Þannig að hann lifir að deyr af hörðum callouts, meira en ég held nokkuð annar player á landinu. Já. Ef hann ekki að ná því þá, þú veist, venjulega gengur hann illa. En... Sjá öll þessi counter sem að Maggi samt búinn að finna yfir þennan leik sérstaklega. Já, nei, var ekki, ég held að hann misti dashið þarna, en hann var með réttu hugmynd að countera Gordon þarna líka, þess að byggja upp damage. Eiginlega hvert skipti sem að Diddy kastar inn Gordon í neutral, er rosalega mikilvægt fyrir hann að nota þetta, af því að annars nær hann ekki að halda Incineroar alveg út á saman tíma ef hann var tilbúinn. Þetta var svo góð gildra. Þetta var góð gildra. Og hann rýtaði líka panik-rollið út eftir gildruna. Næ! Up-tiltið. Það er að finna mikið up-tilts. Já, ég held að Maggi gleymdi að DDD er með skrýtnara hurtbox en maður heldur. Já. Hélt 100% að þetta Revenge færi að fara að hitta, en það bara gerði það ekki. Núna ætti hann að vera döður samt. Já, hann er það. Þetta tegur það. Þetta er svona frekar jafnt. Þetta er alveg jafn leikur og ef að Violet heldur áfram að finna þessi counter sem hann var að finna áðan, þá er það huge finnur að það counter þarna. Já, sérstaklega því að... 3 moves by the way. Já, einmitt. Ég veit að allir lýsar að segja þetta, en... En já, því að líka ef að Maggi næra að dissuada Breka frá því að nota Gordos, þá verður pressan hans DDD miklu verri í nú. Já. Næri ekki alveg þetta var smá misbesirning hjá Breka, en það kostar honum ekki það mikið. Nei, alls ekki, það er basically komin aftur í núntúrleina. Það er að finna mikið meira af swings hérna í staðinn fyrir Gordoin. Og ég er líka að taka eftir því að Breki ekki að ná að ledge-sappa Magga nærri jafn mikið og hann gerði í eins og síðasta leik. Nei, hann er líka bara, hann er ekki búinn að koma Magga mikið á ledge. Ég væri hissað ef þetta væri ekki eitthvað smá janky í því en finnur bara bakkerið og þetta er aftur orðið nýf jafn leikur. Þannig þetta eru tvö feiti dýr að skrapa. Í þessum leik einmitt núna myndi ég segja að Violet sé með pínu meira momentum en Breki er búinn að vera að finna svo mikið að stray hits og gott mix-up hjá Breka. Það er samt eitt sem að Maggi er ekki búinn að vera að hitta mjög mikið, en ég get séð fyrir mér að hann byrja að hitta meira, er að Lowland Whip Call á hans. Hann rýta! Ég held að ég heyrði... Hoppa við frá Breka! Það er smá skeri staða. Þetta gæti verið síðast að stokka hans Magga í þessu móti. Nær ekki 2 frame-inu þetta.
Þeir eru báðir nánast á 100 og báðir karakter sem að geta drepið í einu hitti á 100. Já, ég veit. Finnir Gordo mix-upið þarna. Komin á ledgeið. Hann næri ekki að punisha hann. Classic Spartans neutral beat. Komið með hann á... Núna mikilvægt fyrir Breka að vera ekki hræddur. Næri hann rólinu og hann tekur. Með 3-0. Smá mix-up smá mistök hjá honum Violet þarna að fara fyrir þetta offstage read. Þegar þú ert í þessari stöðu þá svona... Some gott adaptation hjá Magga í Game 2, aðeins of seint. En ég sá alveg definitely hluti improva og Breki líka fannst mér tók svolítið convincingly Game 2. Já. Spilaði rosalega vel Game 2. Ég held að hann hélt hann á ledge í eitt skipti í svona mínútu. Já. Og venjulega er það aðrir sem að gera það fyrir Breka, ekki hinum. Já, það er eitt annað set og síðan spilum við. Já. Eigum við ekki bara að fá einhverja aðra lýsara sem taka við? Svo við getum... Getum fengið Magga kannski? Magga kannski. Ég var terrified alltaf tíman, sko. Ég er að kúka á mig, maður. Kukka. Þú ert líka á næsta setti. Já, er ég bara strax? Já. Er það ekki? Eitt annað set. Nei, það er eitt úr. Já, nei, það er eitt úr. Valamóti... Já, Valamóti í Jóbi. Sjálfsagt. Jep. Ok, það er... Þetta og... Æj. Ok, það er... Ó, já, sjálf. Ekki gleyma að þið vita, þú þurfa að láta okkur vita. Já. Hvað er það að posta? Já, bara fyrst að gera... Nú getur við reportað. Alright. Sælu kælir, þetta vælur. Þetta var skeri leikur, maður. Einsinnur var alltaf jafn skeri. En ég náði að klatsa þetta út í þetta sketi. Seinast náði Violet með þannig. Ég er búið að fá mikið revenge þannig að móti Bjarksen og Violet núna. En ég er alltaf ágætlega ánægður með það. Það er svolítið fyndið. Violet er búinn að vera slappar á mætingu þetta season og ég hélt að hann myndi vera eligible þannig ég beita hann til að mæta en það er óvart en ég vona þú heldur því ekki að móti mig, Maggi. Nei. Þetta er bara skemmtilegt. Af hverju svo er 4-1 á móti mér? What? Það var bara óvart örugglega. Fixer in post. Ég er að posta það ekki. Ok, þannig kom það ekki enn að gera. Já, það er búið. Ég er ekki enn að gera. Cool. Það er á Vala og Jóki. Right. Það skulum við breyta þessu. Er ekki... Bara gera hérna. Svona. Vala, Jóki. Það var bara karakter sko þess. Bara hausa. Býttu. Augnablik. Ok, go. Ok. Loka líka. Hvað segir Maggi? Ætlarðu að hoppa með mér á Combs? Já. Svo bita fyrst. Skil líka að þú vilt taka þér pásu, það er ekkert mál. En við ætlum að henda okkur beint inn í þetta. Og svipum við hérna. Henda hérna. Alright. Jóbi Trópi á móti Völu. Þetta er æðislega spennandi. Ég veit allt um þetta matchup, sagði enginn ever. En ég sé... Þetta er bara Smash Ultimate in a nutshell. Já, ég sé fyrir mér að þetta gæti alveg verið ágætt matchup fyrir Rósa. Þannig að ég er með hitboxa sem hitta hann oftast svolítið nálægt jörðinni. Vel gert hjá Völu að komast fram hjá þessu aggressive downbeat attempt. Ekki tilbúinn fyrir cross-upinu, nægir ekki að punisha með dash attack hana. Luma, you save the day. Vala sagði if nobody got me, Luma got me. Það var ótrúlega aggressive call-out á, þetta var alveg allt og gríti hjá hann Völu. The casual special. Þetta er ekki... Sjá, næ spækinu! Það ætti ekki vera nóg. Það var ennþá með nokkuð top.
ákveður að gera bara aftur, double down. Jópi hristir hausinn þarna. Það var alveg hver gerir þetta? Who does that? Vala bara sanna fyrir Jópi, I'm 100% that bitch. Og bara owner þetta double forward. Þú ert ekki einu sem getur spammað kill moves. Hún að sína hún frekar gott performance í dag myndi ég segja. En Vala þarf samt að reyna að sanna hana aðeins meira. Sjáum hvort hún að uppsetja einhverja fleiri. En byrjar allavega ágætlega frekar even eins og Kirby, Jópi á ledge. Og hann nær að komast úr disadvantage. Alright. Rétt svo lifið þetta af. Rosalega greedy herdodge en nice coverage hjá Jópi tekur hann með down smashinu. Jópi búinn að vera að nota miklu fleiri down smash þarna undanfarið. Það eitthvað sem ég hef aldrei séð Jópi gera. Ég reynda like two-frame. Já. Líka bara til að covera bara landings. Hann bara oh my god. Spila eins og Juice. Eins og Juice Kids. Reyna að ná í með annarkvort eftirlt eða down smash. Brutal Luma abuse í gangi hérna. Já. Svo bara hérna á Sonic Paradise 64. Við erum með mjög ágætið svona lít hérna. Nær Vala að loka stokkinu. Já, Downer. Luma Downer. Vel gert. Ótrúlega sterkt. Hann mun taka það. Alls ekki búið. Reyna að skrappa hans maður. Hann búinn að Bara vera point blank maður. svo góð í box-out gameinu núna. Nálgast prósentina. Það eitthvað sem Vala var ekki alveg að gera í byrjun. Hún var ekki alveg að abusa weaknessin hjá Kirby nógu vel. Já, Kirby bara kemst ekki inn ef þú leifur honum það ekki. Já, ég held að... Geggjað svo coverage hjá honum en rétt svo lifir þetta af. Býrversar. Nice spot at you. Aftur reyna að ná eitthvað juggle. Ekki besta airspeed. Bara kom honum í... Hún í loftinu, hún í disadvantage. Þátt, Kirby með þessu hop. Hann low profiler þannig að jab 2 hjá Völu. Hann hægt að shielda restin. Það spila Yahtzee. Oh my god. Ég held hann segja Yahtzee sko. Það er mitt Yahtzee. Hvað heldur þið segja Yoshi's storyline? Nei, við ætlum ekki að tala um það, I plead the fifth. Vala ekki tilbúin að punisha og calla út þarna timingi. Það er svo scary að reyna að calla út niðurbjörn timing á cancelinu. Það er mjög nálægt svona kill procent hérna. Oh my god! Ekki nóg til að drepa. Ekki nóg. En þeir eru bæði á kill procent núna, last hit. Eitt gott hitt frá hvort, bara mun taka leikinn. Jópi Downer, nei, sverður. Það lítur betur út fyrir Völu right now. Jópi að spila aðeins á passive. Hann reyna Vala svo pínu antsy. Deal við Luma. Up throw, það nóg? Það trippir það, já, plattformi. Já, frekar low ceiling á þarna, frekar bara lítil blastons á þarna Smashville yfir höfuð. Upp þetta skor. Smashville? Fannst það alltaf vera svo mikið hot ceiling? Sæk? Nei, fjastringin hér. Sól kominn. Leita fjastringunum sinni. Hæ. Hæ. Nei, ég var að segja æði tjáttu, ekki? Það er ekki allt þig. Já, sorry. Mér er svo mikið ego. Dýðið þér. Magga, af hverju kannski ekki shotta niður ego? Ég er ekki með neitt ego! Ég er bara ekki að watch DDD player, hvað meinið þið? Ég er bara rushið á það. Við vitum öll hvað þú ert að hugsa í lengd. Já, ég er alveg tapsam en ég tek mér ekki of alvarlega sko. Ég leiði bara kost upp með fucking war crimes. Þessi Gordos. Já. Þú adaptaðir ekki nógu vel að ég var tilbúinn að taka þetta trade að gefa þér revenge og fá auka prósenta af og til. Það er pínu tricky að reflekta Gordo every time. Já. Jópi að spila í hennar melee foxina, það er full hop neutralers. Alright.
bara einfalt dash að Punisher mistekkið. Já, Jópi búinn að vera með frekar gott Punisher game núna. Já. Annað með hann með Kirby sem þú verður bara respekt, hann fellega góður í að skrappa. Já, Bara low profile og down tilt, F til forces tech chase, dash tech, mjög gott burst option. Kirby svona, Ó. hann svona diet Kazuya, sem margir segja. Kirby, við setjum Eiluma núna. Hann bara Kazuya, bara ekki með electric wind gottis, það var combo gameið. Ég reyna Hvernig heldur að þetta interaction er? Hver heldur að vinna þetta? Ég hef ekki hugmynd. Þetta líta bara klænka Mister ekki DI, Mr. DI Já, alveg, ég er mjög snemma þarna. Bestu. Neitt smekkleg. Jópi að Fisher fyrir vonið forrótir í grappana. Hann finnst samt hvernig Luma hjá Kirby er alltaf guli. Já. Það er ekki eins og Rose, það er alltaf eitthvað öðru mismunandi litir. Það er alltaf eitthvað. Hann var rauði. Ég skal hvað næsti litur við. Ég segi svartir. Blár. Ég veit ekki, kannski er þetta ekki random. Það gæti verið. Svartir. Yeah! Þú veist að eins gott við lögum ekki pening hérna á þetta. No! Ég þekki ekki Rosa nógu vel að vita hvort það er set rotation á litunum eða ekki. Ég held að það sé bara random. Já. Ég held að þið fengið sá litur. Það væri lettast. Það bara getur ekki verið sami litur tvisvar í röð. Ég held það, já. Það er einu sem er svo consistent. Oh my god! Bara fully charged. Bara bang! Dang. Woo! Jópi er með Luma at home. Nei, þetta er sterkar í það Kirby. Alright, maður tekur stokkið. Anti-air. Þetta er Krón of hittir maður. Rosa mín er besti karakterinn í að juggla og að enda gera fólk. Svo sterkt þetta uppir og upp til ápsmass. Já. Alltaf svo kill move. 100%. Upptilt líka gott er að stuffa út einhver aggressive options. Já. En lítur allavega mjög vel út fyrir Jópi. Vala virðist að ströggla á tímu. Já, hann bara ekki að ná þessu prósentur. Lítur ekki inn til þetta. Sækla og blessið er komin í þriði hérna. Já, komin aftur. Velkomin Solar, velkomin. Þetta er nefnilega svolítið fyndið matchup út af því að hvorur karakter er mjög góður í að approacha henni. Já. Ég ákvaða fullcommita. Nice call-out hjá Völu þarna. Samt fær ekki mjög mikið af því. Já, líka ákvaða. Einhvern veginn Fikk þetta klakkaði og sín bara hitti. Enga voodoo Luma magic í gangi. Nei, Luma klengar við allt. Já. Þetta var Eitthvað mjög skrítið priority. She needs it. Bara haldur shield maður, oh my god. En já, mér finnst það ákvæðast út af því að hvoru karakter er góður í að Aftur approacha. bara að halda valið í horninu. Mér finnst ákvæðast við þess að setja að þótt að hvorur karakter er góður í að approacha hinn, eru þau bæði búin að vera að skrappa í einn allan tíma. Já, þeir eru alltaf, þeir vilja berðast, þetta er fighting leikur maður, þeir vilja berðast. Nei, ég er bara að segja að þetta er sérstaklega að finna út af því að Jópi er einn að spila. Og við vitum, Jópi er ekki hættur við að vera degenerate. En það hafa allir sagt við Jópi að þú ert mjög góður, en hann í raun er svona einn helsti veikleikinn að hann á það til að defaulta alltaf í defense. Það skiptir svo, þannig ég er ánægður að sjá að Jópi er byrjað að spila aðeins meira aggro. Ég held að maður svo ofta sé bara reyna að beita fólk í að approacha því bara Kirby veik skrappa. Hann er með alveg ágætis frame data. Ágætis, hann er með eitt besta í leiknum. Bara eitt besta ground game í leiknum. Eins og þess voruð að sjá eitt á hann, því hann er með low profile með down til sérstaklega. Ógurlega að hitta hann stundum. Sterkt nút, skjöld. Já, það hittir bara. Alright, Jópi up 2-0. Ég myndi vita low profile ógeðslega trekt stundum. Já, það er mjög erfitt að díla með það. Já, ég myndi segja að Kirby sé meiri notorious fyrir það en Jigglypuff út af því að Jigglypuff er oftast í loftinu. Já, eins og Kirby vill vera í orðinni. Hann er svo hæg, ég held að hann er betur ground speed, mikið betur ground speed. Töluvert betra. Ground airspeedið hans er bara eitthvað rétt svo hraðara en DDD airspeed. Já, það bara segir mjög mikið hversu lélegt airspeedið er. Já. Það er ekki Luigi með sko stygg. Nei, það er alveg close. Það er alveg close. Ég held að lægstu, eins og DD er með því lægstu. Oh my god. Nei, Luigi með læra en DDD. Já, ég veit, ég er að segja það með því.
Lægstu. En svo, hvað, bottom 3 held ég? Hann er að low profile undir þetta. Oh my god. Þetta er svona ekki alveg worth myndi ég segja. Já, nei, það er mjög fínt. Það er reyna að skrappa með Luma. Það er svo mikið Mickey Mouse matchup maður. Ég veit ekki hvað að segja, ég veit ekki hvað er í gangi. Ég er að segja, eins og öll Mickey Mouse matchup, bara, ef þið séð leikinsettin mín á móti Yopi, Instant Kirby. Það er svo hinslegt matchup. Insinn er karakter sem að neyðir mann til að spila Mickey Mouse. Já, ég var ekki að spila mjög honest á móti þér og ég get ekki að ljúga sko. I'm not sorry though. Ég er ekki að blame þér, bara að segja. Eins og það sést líka út í Kirby því við getum við að approacha hvort annan. Og líka Kirby low profile svo eins og hann low profile dash attackið mitt. Jep. Kirby getur low profile bara flest á þetta. Sagði swinga forward er bara til þess að reyna að drepa Luma. Já, eins og ég byrjaði átt að downer til þess að calla út bara einu low profile við. Lenda með nútralir en þú eða tíma sér bakkrið perfectly eins og ég gerir stundum. Eitt sem að ég vil sjá Yopi byrja að gera meira. Mestu plattformið. Vala lifir rétt svo. En já, eitt sem að ég vil sjá Yopi gera meira er að ná þessi full hop calls með full hop og buffer back. Hann er oft mjög seint með það eða oftast bara fyrir forwarder í staðinn sem að þú veist forwarder er gott. Það er öruggara en það er ekki nær jafn sterk og backra. Akkur til það, alright. Já, með plattformið er garantera. Ég er alveg sammála, Yopi þurfum definitely að gera þessi bankers meira. Já. En já, þetta er sant. Ég myndi ekki segja, attack cancelið. Eins og ég var að fara að segja, þetta var mjög brothætt lead sem Yopi var með. Fyrsta sem ég sá völu hitta þetta on stream, var alltaf nálægt að hitta þetta en rétt svo litlu vittlust tímasetning. Þetta er eitt sem tæknilega sé allir getur gert en það er sérstaklega gott á Rosalina. Já, út af því að Luma getur bara gert það líka. Luma cancelar ekki. Það er bara Rosa sem cancelar. Ó nei! Það getur komboað í það svona, það er rosalega luxus dæmi. Já. Heldur inn, driftar alla leið inn á þessu forvardir hjá Yopi þarna. Þetta var jokes, Loki Starpit ætti notað meira mjög gott að stuffa út. Ó nei! Ákveðu bara að hlaupa fram hjá öllu þessi inn. Ó shit. Ég hef aldrei ekki Yopi spilað svona. Oh my god, var þetta upp? Þetta drafist. Hann veist vinna. Já. Það finnir sér ekki gott spacing á Luma, það getur ekki fengið. Luma er döður. Þessi forvardir sér ekki það góða mátti Kirby. Það reynd gerir þessi Ekki njútrúlega. Ekki gera það, getur það. Ok, já. Íða bara. Ég hefði gert, en í þessu situation, ég hefði gert nákvæmlega saman á Vala hana. Já. Ég er terrified. Það er bara rétta valkost, það er bara, það er ekki hægt að hitta. Bakker, vel gert hjá hann Yopi. Ok, já. En Það fara hátt og síðan lág gott mixa. Vala reynir að reversa með downer þegar hann er á 0. Ég er ekki viss með þessa ákvörðun hjá henni. Hefði bara getað tekið stage þarna. Ég held að það hefði verið miklu betra. Já. En það er jafn aftur síðustu stokki af báðum. Ég held núna að eitt sem að er svolítið erfitt fyrir Völu. Hún Yopi er svona að tekur svolítið vindur úr sectioninu og stoppar momentum á einhverju adrenaline svona playstyle, fattar ég. Og mér líður oftast eins og þegar Vala er að spila aggressive og technical er hún að spila best. Þótt að hún er rosalega góð með hana, en þú veist, það blanda við defensive playstyle, fattar ég, við Waller. Já, einmitt, maður vill ekki vera allt og mikið að lína í aðra áttur ekki hinn. Mér líður eins og Starfleet, Saibi myndi verið mjög gott bara að stuffa út, bara approach á Yopi. Ég spila mot Rosa sem stundum bara spamma þetta move á móti mér, það er mjög pirrandi. Já, það getur mjög erfitt fyrir hann að við sáum það í Game 2. Yopi er rosa erfið með að komast inn, en þessi overextension, Vala er ekki að catcha on hvað Yopi er að gera. Yopi er búinn að vera að overextenda alltaf þegar hann er að gera forward, þegar hann er að gera dash attack sem mjög aggressive. Hann er alltaf að punisha það overextension. Það er líka, ég vil benda á eitt með Völu sem að ég held að sé að sem að gæti orðið vandamál seinna. Í bæði, ef hún tapar þessu, í bæði þessu setti og móti Kristján, allir leikinn er búin að vera mjög tæpir. Þú bara ekki búin að vera að ná að close það út. Já. Og ég vona að það breytist, ég vona að hún byrja að geta við gert það. Ég sá það myndin. Nær hún þessu? Ok! Þarna nær hún að close það út. She gets on the board. Luma up, take.
Luma Uptilt rosa sterkt. Uptilt mjög underrated moves. Það kemur út svo hratt líka. Já, eins og Uptilt og Down Air eða Down Tilt, man ekki alveg. Gæti verið það sama, ég veit ekki hvernig Luma virkar alveg. En já, mjög sterkt move. Ég held að Down Tilt hjá Luma fari líka svona. Luma low-key jacked. Þú sér hversu hans Luma hittir maður. Nei, hann drepa mjög snemma. Og það gerir mikið auka damage, sérstaklega þegar það hitta bæði. Já, eins og þú sér með downs sérstaklega það er hægt að hitta nokkru sinnum. Það er ágætist damage. Já, sérstaklega þegar hún nær báðum hittum. Já. Aðalega samt kill powerið hjá Luma mikið betra. Luma gerir ekki eitthvað það mikið damage innan gæsalappa. Svo það er með kill power, það er mikilvæg hlutur með Luma. Og það er sem Rosa vantar virkilega. Það er kill powerið. Hún dreipir án Luma, dreipir Rosa eða bara aldrei. Já, það er eiginlega bara up smash. Já, eða með edge guards. Rosa vantar kill throw. Geð henni kill throw sem dreipir á 150. Ekki eitthvað ridiculous. Ok, ég var að fara að segja, ertu vissum að þú viljir gefa karakter með basically hit grab? Ok, nei, veistu hvað, ég tek það tilbaka. I'm just projecting. Ég bara dýði því með ég á skilji kill throw, mér vantar kill throw. Dash attack, grab, kill throw, GG, shake my hand. Ég er betri. Það er jokes, það er bara joke, það minnir mig á hvernig joke að Mario Fireball er bara command grab basically. Það er bara Rosa dash attack. Já, og líka Game & Watch 40. Já. Ekki eins og ekki, odd jokes, ég svo off fyrir Mario, hann approachar með Fireball, þú shieldar bara grab, bara strax. Já, þú þarft að masha það út á móti Mario út af því að Fireball, það er mjög létt að býta það út. Já, en það er málið. Mario bara reactar með optionið. Bara, ef Fireball hittir þá, hann fær bara grab. Ef það hittir shield, hann fær grab. Já, en hvorki Vala nýja Jóbi er að spila Mario. Nei. Nei, en... As far as we know. Custom! Fight back! JJK special hjá Uli hérna! Þetta var Sato. They're jumping in! Oh my god! They're jumping me! Þetta er... Hann er alveg búin að vera að horfa á JJK nýjasta season, þið er spennt fyrir season 4. Eins og spila Guilty Gear, spila Sato. Og ég elskar hversu ambiguous Jóbi var að vera með dashin. Oh my god. Það var mjög gott. Jóbi er spila frekar advantage sitt núna mjög vel. Catch þetta fór á þér. Það var alveg yfir. Byrja að dætti hérna. Það reyna... Næri airtotsinni! Næri airtotsinni. Þetta er rosalega vel gert hjá hann í völu. Gott kólað á airtotsinni. Kirby með eitt besta er ledge grab box í leiknum. Þannig airtotsinni hjá Kirby er mjög gott. Góð hugmynd hjá Jóbi. Það er interceptað, ég veit ekki hvað það við, hefði þetta dreipið? Hann var svo silly! Ég held að... Don't mind me off in the back of the ledge! Gott, mjög gott trade maður. Rosa clutch hjá Jóbi að stop bleeding. Já, bara ekki leifa Vala að fá nóg ekki líf. Smash 64! Vala, okkur varst að bara sitja hann á leifunum að hitta Lumina hérna. Þetta er gott fyrir Vala, þetta steilar upp til. Reyndar. En, nei, það steilar líka á knockbackin. Það gerir öruglega eitthvað shenanigans með betri kombos. Það er pottið. Þetta byrjuði að spila Smash 64. Kirby up til því leik. Vala taldi ekki öll hoppina. Oh my god, spila Brawl! God, mér eftir Brawl Hammer. Já. God, I'm so goated. Já, mjög fint sko. Áhugavert. Ég held að Vala þarf að byrja að chargea eftir þessu called air dodge. Það er gert svo oft að down air eða eitthvað lítar air dodge en bara release, bara pulli trigger aðeins og snemma. Svo gott high recovery. Já, gott. High recovery. Nær taking place hérna, mjög gott timing. En þetta er eins og öll lítin í þessu set eru búin að vera mjög brothægt. Já. Hörðu að setja fram hjá. Rósa getur bara dáið. Nei, ekki. Down til Cowboy Luma, ekki Rosa. Upper. Ok.
Okay, come on. Þetta var checkmate. Þetta var checkmate. Já, þú bara reaktar við það, bara búm. Nei, ekki bara það. Nógu sterkar ársir brjótast í gegnum stein. Já, ég glemdi það hægt. Ég reyni Jópi eftir að sleppa leið og hann sá að þetta var að gerast. Til að reyna að fá svona... Vala að reyna að taka þetta í game 5. Hún ekki að reyna að tapa hérna. Hún ekki. Láta þetta núna, Luma deyr. Núna er að grabba! Ég að segja, þetta er low profile. Þú getur ekki grabba hana! Ég vil byrja að sjá meiri downer out of shield hjá Völu þegar að Jópi er að gera þessi náttöðs. Luma clutch! Kemur í tæka tíð! Gamli góði. Ok, byrju. Sleisar vindlust! Dántil! Farðu út hendan! Hann skildi það ekki! Oh my god. Þetta er svo hættuleg staða fyrir þau bæði. Timeout ekki fara að gerast, 3 mínútur á klukkunni. Síðustu stokk, næstum síðustu hit. Þetta er svo tæmi. Eitt upp til for Luma. Vala mögulega á... Oh god. Vala veit að þetta gæti verið síðast á stokki hennar í mótinu. Ég bara let it rip. Jópi aðeins að reyna að vera silly, reyna að koma til í hausinu á henni að stoppa. Mind games, come on, mind games. Oh my god. Out of shield, Luma er döður. Og núna þetta er tækifæri hans Jópi. Sörsti ég á Völu. Ekki lenda fyrir forður að bakka hérna. Reyna að lifa til Luma fyrir aftur. Hann kólar um jumpið! Það er ekki yfir! Gott í hana. Luma er komin aftur. Vala er ennþá í þessu, sérstaklega með Luma. Það er bara að respekta þetta. Mjög hlætt. Það er mjög augljóst líka. Þetta klakkaði, oi. Táner! Samt ekki nóg! Það er ekki enn. Jópi er í mjög hættulegri stuði hérna og þetta gæti verið að hann læra að recovera. Táner er rétt svo heitir ekki jab! Þetta er all leið, ég sá þetta langa leiðir. Val ekki tilbúinn. Oh my god. Please! Jópi sem bæði! Man gæti haldið að þetta sé game 5. Oh my god! Og Vala vill að þetta fari í game 5! Vala færi þetta yfir í game 5! Gæti þetta verið reverse 3-0? 2-2, við fann í leik númer 5. Og bæði að hlæja þetta. Jópi eru bara hvað með góður. Fighting for their lives. After PS2, the ultimate special. Þau bæði vilja þetta borð. Þetta er gott borð fyrir þau bæði. Game 5, Vala múti Jópi. Sá sem velur heldur áfram. Þetta er líka svo skrítið matchup en þetta er alveg skringilega spennandi. Ég verð að segja. Ég langar að bæði vinni maður, fuck. Ég elska að sjá Völu náðan að JJK momentinu sinni. Það er svo cool. Vala sína að hún er búin að vera að æfa sig í jump jutsu. Það er eitthvað smá hlutur hjá mér sem mig að Jópi verður bara fyrir þetta Kirby DDD matchup. Já, ég sver að DDD vinnur. Á daginn. Næstum því ég er illa þannig. Edgeguard. Nei! Hún lifir þér af! Jópi! 6-7! 6-7! Nei! Ég leiði það í dag, Sónar! Vel gert! Þú fann einn í dag! 6-7 power-up! Let's go! No, it's gone! Þetta er svo góð staða fyrir Völu út af því að ég held að þetta sé fyrsta lítið. Það sem einhver fær stocklít án þess að vera sjálfur á gilbrásinni. En Jópi áfram með þessu? Já, mjög gott edgeguard. Þetta var mjög clutch á Jópi. Jópi mátti ekki hleypa Völu aftur en á borðið þarna. Já, hann þurfti að bara taka stokkin bara núna. Big damage hérna. Hún sleppur í snemma. 20%, bara alveg mjög gott damage. Þetta er jab minnir og hann minnir grá. Ok, bara taka borðið. Ekki vera fancy, bara taka borðið. 20% fyrir jab er ekkert eitthvað það mikið. Fyrir jab? Jú. Mikið næstu þess. Þú ert heavyweight og þitt jab er frame 10. Ok, en jabi hjá Völu er svo sannarlega ekki frame 10. Og núna er Vala með Jópi á böndunum.
my god. Þetta er svo gott líf fyrir Oh Völu. my god. Hann næri að koma sér inn, en næri ekki að taka mjög mikið úr því. Það er bara að vera patient, næstum dripur. Connor út. Vala. Balls of steel hjá Völu þarna. Opsmass er samt ekki uppið hans. Kannski er hún hrætt við að Jópi er loka áfast. Já, þetta uppi er svona skringilega veik. Maður getur unnið það ef maður veit bara hvernig hitboxum er. Já, það er smá alveg disjointed. Já, samt disjointed. Þetta verður að þekkja spacingið. Já, nefnilega. Hvernig klinkaði þetta? Þetta gæti, núna er Jópi, ef ég þekki Jópi, ég hef hissa að Jópi reyndi ekki að fara og gera forvarsmark. Já. Ég held að það var bara Luma var staðsett. Já, mjög óþægilegt að reyna það. Hún verður svolítið desperate fyrir kjörn, maður getur ekki gert þetta á móti. Nei. Jópi að lifa á léttur. 140. Já, ekki að finna killmúmið með Luna. Bara eitt gott hit maður. Já, þekkja spacing á Luna. Fyrir maður plattformað og Vala capitalizar! Það er uppi. Það var ekki góð. Næri ekki tekkinu. Gott aggressive shielding hjá honum Jópi. Ná svo forrættir. Ég er bara að reyna að halda borðið. Nær ekki að drepa Luma þannig að það hefði hjálpað mikið. Oh my god. Ég held að Luma sé samt ekki með mikið líf eftir í henni. Ekki heldur Vala. Vala ekki heldur með mikið líf í sér þarna. En þá bakkir þannig að þú mjög sterk move. Og núna erum við komið í Game 5 Last Hit, Last Stock. Nei, Last ekki hit? ekki Last Hit, Last Stock. Brother. Í loser Næsta bracket. hit! Jópi döð. Vala döð. Það láti eins og Jópi sé að spila Hero. En já, við erum komin í Game 5 Last Stock. Kemst Jópi aftur. Ef að Vala hefði upperað þarna held ég að Jópi bara ekkert jæja vel fyrir upper. En ákveður að gera forrættir í staðinn. Bara halda sér borðið, mjög gott. Ég er svo mikið generally, ég held að Jópi þarf bara að gera meira desperation dash attack. Þetta er hvað Vala er að gera svo vel. Oh my god! Jópi verður aðeins gráðugur þarna. Vala væri að klotsa það með reverse 3-0. Vel gert Vala. Þetta er hype. That's what we live for. Holy moly, maður. Að halda stage control, bara allan tíman síðustu stokkið. Hún Vala stundur sig hetjulega í þessu móti. Og ég sé alveg fyrir mér að Vala getur tekið Kristján, eða forsa að deyta hann frá hana. Sjáum til hvort hún getur tekið deyta. Ég veit ekki hvernig þarna... Ég held ekki að hún sé með mikla reynslu en... Hvað náttu þið dytti? Já, það er alveg. En það er náttúrulega, playstillin hjá Juice er allt öðruvísi. En vel spilað til Völu. Vala og Jópi líka. Jópi spilaði ekkert illa fannst mér. Nei. Já, nei, þetta var mjög vel spilað hjá hann. Ellega takk fyrir það. Vala lendi síðan einu sinni fyrir einu niðurbíja og aldrei fyrir því aftur. Já. Það er eitt sem ég tók eftir, það skiptir máli. En, heyrðu, Breki, veistu hvað er komin tíma fyrir núna? Er það ég? Er ekki winners núna? Er það ekki winners? Er það winners? Við tókum báða loser set. Ó, já, það er? Ég laug, það kom að ég. Ég var confused. Já, það er ég og Kristján. Já. Út með þig. Já, ok. Alright. En já, við erum með Juice á móti Solar. Það verður mjög spennandi maður. Það er alltaf gaman að horfa á þessu leikmenn spila. Vonandi er Solar hættur að SD-a eins mikið og hann verður að gera á móti Violet á hann. Holy moly, hann á ekki efni á því að vera SD-a. Heyrnartólum minn hérna... Það fyrir ekki á þarna. Solar að leita heyrnartólunum sínum. Hann er hann. Jú, þetta. Já. Alright. En þetta er bara... Lítur vel út, við erum ready þegar þeir eru ready. En Lucas Pitt er mjög áhugavert matchup. Ég sé fyrir mér að það gæti vera ágætlega even, en einhvern veginn í hausnum mínum hugsa ég að Pitt vinni. Sjáum bara til hvernig... Þú meinaði Lucas einu sinni. Hvað finnst þér Pitt Lucas matchupið? Ég held að sé bara Er það frekar even og pínu Pitt favorite að hann getur cheesa með Orbitas eða eitthvað? Eins og Orbitas er alveg mjög gott svona tól á móti Lucas. Bara fyrir mörg ástæður heldum við að lenda, heldum við X-kart, heldum við bara almennt séð. Já. Sérstaklega við bara geta blokkað í loftinu, almennt. Og síðan Eitt svona
styrkleik hjá Lucas hann getur juggla mjög vel, okkur mjög gott fyrir það. Einmitt. Nei, Og því að geta til aðeins kannski B-reverse orbitals, mixa momentumið, bara engu kostnað, bara risk-free. Og mögulega bara blokka uppbyrðið, þannig þú getur mögulega bara verið með frame advantage. Það er nefnilega offstage, þá ég myndi að mér að það er mjög frustrating að díla við. En ef hann er með ofan þig, Lucas er kannski með airdrifti til að frame-trappa og drifta með Pit hvernig sem hann fer. Já, líka annað með Pit á móti Lucas. Advantageið hjá Pit alveg mjög gott á móti Lucas. 100%. Því hann getur bara challengea driftið hans með að uppbyrðið endist í eilífu. Og síðan líka innan alveg ákveður edgeguard, þannig getur verið að fengið pinklít. Já, örvanar eru mjög góðir. Reyndar, ef Lucas er on point, hann getur absorbað örin til að fá smá heal, en það frekar lítið heal. Þá þú gott að hafa í hug. Það fer mjög mikið eftir hvernig þú gerir það. En já, Þú getur bara ekki verið obvious með þetta, annars ef þú ert að gera það offstage eða Já. eitthvað. Þú vilt ekki vera að setja þig í slæma stöð. Já, og líka, Til að heala hvað, fyrir 4% eða 8% það er eitthvað 6%, það er 1,5 sinnum. Hey, er adds up eða multiplier, max 30%. Já, vá, Já, 10 sinn. já. Og það gerist eiginlega bara móti eins og Samus og Snake sérstaklega. Það eru einhvað að button checka eða einhvað, ég var bara að standa upp að kíkja. Ok, það er líka update hérna. Þessu þú varst með hérna fengið þetta. Já, en ég sé fyrir mér að við munum líklega sjá Pit á móti Lucas hérna. En það er samt down smashi hjá Lucas getur alveg virkilega abusað Pit recovery nefnilega. Þannig, já, sjáum til. Gæti líka verið að smart að fara Pikachu eða eitthvað. Hérna. Já, Já, ég þarf að fyrir þetta. það eru aðeins að button checka hérna og production var ekki alveg tilbúin, það vorum aðeins off hérna. Það er allt í lagi. Já, kartin hjá Becky er bara nú komin. Jú, það er svona automatic dæmis stundum. Já, sem bara var Það er bara mismunandi, stundum er búið að seifa allavega fyrir svona regulars. Það var búið að seifa hvaða karakter maður spilar. En, Það með ykkur. right. Fylgist vel með þannig hvort þeir eru... Þeir eru ekki byrjað, er það? Hvað er þið? Ég veit ekki, Kristján fór örugglega bara að Becky klósa er bara í training mode núna. Becky fór kannski að finna sér eitthvað svo vassopa eða eitthvað. Becky er í training mode. Já, ok. Cool. Skugglustökk Ok þá. 64 Sonic Paradise maður. Þetta er búið að vera rosalega löng mótaserja. Mjög successful. Sökkara mætingin þarna hittist illa á fyrir marga. Bara léleg tímasetning. Biscuit í Japan og margir bara hittist illa á að eru með eitthvað önnur applications. Christian er close to now. Christian Juice Kid er á dollunni akkurat núna þannig aðeins að bíða. En já maður. Annars það verður pása það verður ekki haldið sónir verslunarmannahelgi. Það er svona pínu pásan hjá okkur en kannski er það ekki eina sem verður. Kannski verður eitthvað í næsta mánuði. En það kemur announcement einhvern tíma seinna. Það. What? Announcement? Þú ættir að vita þess að mikið. Hvað? Við ætlum ekki að tala um það strax. Announcement? What? Hvað? Ég hef aldrei heist neina announcement. Það er eitthvað, það geti, ég veit ekki. Það geti verið spoiler hérna. Maybe I'm getting ahead of myself. En ert þú kominn að vera að komast með mér eða ætlar að fara að æfa þig? Ég er að fara að spila. Hann er að fara að warm up. Nei, þú ert að fara að spila? Já. Gangi ef Kristján. Alright. Herru, ég ætla bara að skip the middleman og ég ætla bara að breyta beint yfir þannig að þið geta að byrja hvernig sem er. Herru, þið getið byrjað bara hvernig sem er, þið þurfið ekki að láta mig vita, ok? Já. Þið getið byrjað hvernig sem er, þið þurfið ekki að láta mig vita. Alright. Við erum núna með Juice Kid á móti Solar. Já, ég ætti að vita meira um þetta matchup en
Ég er ekki tala, það er svona sleppu frá mér þarna hvort þetta sé þarna winning eða losing fyrir, þú veist, Pitt eða eitthvað út. Ég sé fyrir, on one hand, Pitt með þarna niðurbjör reflektorinn sinn og getur virkilega cheesað uppbjör recovery ef hann kemst upp með það. Og síðan eru örvanar mjög góðar til að catch hann off stage líka. En síðan aftur á móti uppbjörið hjá þarna Pitt mjög two-frameable og down smashi hjá Lucas svo sterkt. Þannig það áhugavert að sjá hvernig þetta fer. En ég ekki viss hvernig það mun fara. En Violet allavega hann segir og velkomin tilbaka, Violet. Violet segir að þetta svona frekar even in your experience. Já, mér fannst þannig kannski eitthvað smá Pitt favorite þannig séð. Því eins og ég ætlaði að segja líka að edgeguardunum Pitt alveg ágætt í intersecta tethers. Einmitt. Bæði með forward og nair. Og líka bara snipe þetta með örvar og combo í downir. Hann Solar rosa tilbúinn að combo ör í downir. Já. En síðan aftur á móti, ég var að tala þetta á það, bara down smash hjá Lucas á móti Pitt recovery getur verið rosalega gott. Já. Þannig honestly, þetta gæti við Solar og Juice bara eru örugglega, munu horfa á Vati og segja bara auðvitað, vitið ekki neitt. Hvar eru þau? Fraus, nefnir við? Við erum með Kasper og Kasper Jr. hérna í leikmannastólnum. What the fuck? Valdi, ef þú heyrir í okkur, það væri næs að fá smá aðstoð að laga player cams, annars gameplayið í lagi og þetta er ekkert eitthvað bráðnauðsynlegt að hafa player cams, en ef einhver kann ná þetta á björstami, ég veit ekki alveg hvernig að laga þetta. Ok, elskar samt hvernig ekki bara með pronouns, ekki he, him, ekki bara pronouns, vel gert svona, Big Casha fan hérna, mætur. Alright. Armorar í gegnum down smashið en tekur fullt af damage fyrir það. Armorar í gegnum hliðabjö. Já, ég sagði, það getur verið erfitt að beint edgeguarda Pitt. Já. En eins og við talum með down smash og F-tilt líka. Þú getur alveg two-frame hann ef hann fara að fara low. Já, hann með svo mjög... það ekkert sérstaklega erfitt. Sérstaklega því það ekkert hitbox. Næstum. Hann finnur bakkerið líka! Oh my god, vel gert hjá Juice. Nice. Rétt, svo vel, samt Solar misjudgeaði spacingið og komst ekki í tæka tíð til að reflekta þetta þann Píkið Thunder. Up there. Big damage. En þú það orbital. Jep. Hann með airdrifti til að komast framhjá og það erfitt fyrir hann Solar að cheesa með því. Já. Þannig... Hann byrja rosalega vel hjá Juice. Já. Smátt í gegnum neðri maður. Svo það smá ströggla hérna. Já. Datt í hug sko að... Snið... What?! Já, mér líður eins og að niðurbíða, þú veist, á Píkið Thunder ekki það big deal í þessum matchupi nefnilega. Oh my god. Gott angle. En sjáum bara til. Sko Solar næra að stoppa þetta, þetta lítið. Já, bara stoppar hann út með þessu forrátilti, bara hvað er það að gera? Hættu að approacha. Fortilt eina bestu move hjá Lucas, það svo það svo rosalega gott, það svo hratt og safe. Drepur mjög snemma líka. Eins og ef það var ekki fyrir Belmont, það var örugglega besta eftirlt í leiknum. Já, Belmont eftirlt alveg. Það er rán, maður. Það rosalega gott. Það Warcrime. Ákveðra, hliðabjóð, það bara, þessi player cam reactions. Solar alveg miðurskil yfir þessu. Valdi, ég vona þú heyrir í ykkur, þannig að Maggi, startu bara upp og reynda að ná í Valda. Hvernig laga þetta eitt bingo? Já, ef það eitthvað frýs þá ferðu bara hingað og þú verður að reyna að finna sourceið. Það er oftast svona með hring í kringum. Það er bara... Þetta og síðan... Ok, þú veist, ég er ekki að ná að laga þetta strax. Já, þú getur bara haldið áfram og við reynum að ná í Valda bara. Ég vildi mig ekki trufla þig sko. Já, nei það er allt í góðu. Allt í góðu sko. Herru, þannig að ég ætla
Maggi reyndi að ná í velda, sjáum hvort hann kemur hérna. Strákar, haldið bara áfram, ég ætla að stoppa það. Já, ég finna hann ekki. Byrja á game nummer 2. Men við reynum að laga þetta player cam dæmi. Við höfum bara heim svo inn núna. Skal sjá. Hún að byrja miklu betur en í síðasta leik. Much better than last game. Trying to cover a high recovery. Þetta byrja. Uh-oh, gott tap. 6-7. Rivering commentary, ég kem tilbaka og ég heyri bara í þér að gera ASMR 6-7 69, hann líka með 69 Ég var ekki svona. Nei, ég er að stríða þér Ég er búinn að finna tæknimanninn og ég komið tilbaka virðist vera miklu jafnara Já, miklu jafnara Strax eins og ég var að segja miklu betur byrjun hjá Solar Já, það er lítið þannig út þetta var mjög gott þarna whiff punish á mjög gott whiff punish á aerialinu hjá honum með F-smashinu. Já, F-smash frekar hratt fyrir smash attack. Já, öll smash attackin hjá Pit eru DLC cheater move. Þeir eru svo hröð. Svo þannig eins og þú hefði sagt það sama með Diddy Kong, fucking frame 5 Já. Og fyndi líka Charizard líka með frame 5 up smash. Já. Þannig að Alex, passaði bara mjög vel að taka ekki neitt á ortu sambandi. Bara mjög mikið að vanda þig, en þetta er bara, ef þú getur lagað þetta geggjað, annars bara gerum við það eftir settið. Ég vildum ekki stoppa momentumið hjá Juice eða neitt fattar. Já, þannig að Magnet 0 á shield by the way. Já, it's really good. Magnet er underrated move. Sour spot, nær ekki sterka. Þeir náðum ekki consistent kombo. Nei, núna er það bara, við erum ekki að spila, ég var láta eins og ég var larp eins og við erum að spila. En hann tekur á með Peak of Fire. Já, það er sniper. Og eftir að Solar fekk þetta lead, early lead, þá Svo er að reyna þessu call-out með up smashið. Mjög oft, enginn er að býta. Reyna að mixa. Reynar að vibe-checka hann með þessu 1-2 Nei, aftur, missir call-outið. Það er punisha. Ég er bara að fisha með up air. Sjáum til hvort það næri að taka þetta alla leið. Mjög nálægt, dash attack. Kemst framhjá. Nei, down tilt. Mjög move. Gott reversal. Hann var pínu aggressive þannig að reyna Það er svo aggressive og Solar þekkir þetta situation nógu vel. Ef það er einhver sem er þekktur fyrir að vera aggressive á stage, þá er það Juice. Kristján er rosalega þekktur fyrir að vera ekki hræddur við að fara bara út að boxa. Já. Alright. Koma svo. Já, bara... Þú getur bara kannski... Ef það er quick fix, þá getur þú reynt, en ekki trufla á lengi, Alex. Annars náttúrulega, já. Annars getur þið bara hort á okkur að kommenta hérna. Það heldur að dampar úr sambandi myndavélinn hjá player kemst þannig að ég afsakið það. Já. En það er ekkert að gameplayinu sem betur fer. Technical difficulties. Új! Hann er að reyna... Hann er að vibe-checka svo mikið. Hann er að reyna að gera eitthvað rivals mix. Já, hann er að rivals mixa bara feit. Jab, eitthvað. Já, hann er bara... Oh my god, rétt! Svo kemst framhjá þessu... Ok, já, gott. Rosalega scary. Heavy punish. Ákveður bara að armorið góður, maður. Þetta er líka gott damage fyrir hann. Ákveður bara hlaupinn og tók veskið hans! Gott í æg. Það er bara full run. Hann hljóp bara yfir hálft borðið og bara dash grab. Þeir bæði með rage. Og fór að þró! Já. Nær honum. Nice hjá honum Solar að klutcha þetta út. Þetta var mjög mikilvægt að leyfa Juice ekki að fá 2-0 lead. Já, vildi ekki leyfa hann að halda þessu momentum. Sjáum til hvort við náum að laga þetta player cam situation. En... Þeir eru bara að velja lag allavega inn í billi.
Það var að velja Tekken tónlist. Tekken tónlistin er með betri tónlistum í Ultimate finnst mér. Já, ég veit, þau eru nokkuð mjög góð. Ég held að það er eitt sem ég líkar vel við. Það er, já, Abyss of Time. Ég elska Abyss of Time. Já, það er mjög gott sko. Og síðan eru nokkur samt, eru svo góð, þeir eru bara stutt. Og resettast ekki vel, eða lúpa ekki vel. Það eru nokkur Tekken-lögin sem ég elska, en þeir eru bara eitthvað 1 mínúta eða eitthvað. Ég held að það er af því svona eitt round í Tekken er 60 sekundir, mesta lagi. Þannig að það stemmir, já. Þannig það er að hverju. Alright. Alex, eitthvað að reyna. Náður þessu? Já, einblokkaði. Herru, þannig að ekki gleyma að loka hurðinu síðan. Já. Alright. Ok, game númer 3 fann á Final Destination. We got players. Við erum ekki með Casper Jr. lengur. Takk Alex. Við erum með live reaction. Hvað var Norðurlanda búið? Ok, Nair loops, Új, það er yfir í downer! Þetta var svo næs. Þetta er annað með Lucas, Nair loops. Það er svo deceptively erfitt. Þú verður að tæma fastfallið. Miklið 3. og 4. hit. Rosa stórt lít hjá honum, Juice. En Juice er með þetta execution, þannig er aftur. Share forward air. Þetta er svo Það gott. er önnur svona. Í svona hárri prósentu þá munum það konfirma. Já. Sér er eina bestu tólun hjá Lucas bara almennt. It's really bad. Ef þú ert með executionið. Já, nei, það er Lucas er svona, þú verður að selja sáluna þína til að meina þennan karakter. Já, þú verður að æfa þetta execution. What Wow, the fuck? Ok, ég verð að segja, ég líka við hvað hausinn á honum Solar er. Þetta var mjög, Þetta var eitthvað. þetta er mjög creative, segjum það bara þannig. Þetta var fucking instant edge guard. Já, þetta var alveg. Oh my god, Ok, gott. vinnar afturrið. Ok, reyna að halda hún í horninu. Nær ekki gera það, dash attack var, oi. Jep, Það rosa er svo stórt lít. lít. Solar ennþá með, þú veist. Hann er ekki með legends, Hann hefa alveg döður sama hvað Hann var bara screwed. Já, ég held að hann SD-aði samt, þetta var ekki viljandi Já. SD. En Ég held að víst hann SD-aði það skipti ekki máli þetta. Já, eins og það þarf ekki að tæma neitt two-frame, bara hittir. Já. Bara með eftir eða down smash, með sér. Hansmars hefði örugglega verið bara frítt. Já, Ok. eftir hefði dreipið líka. Já, Þannig að bang, fínt banish, bara misspacер upp í þið. það er ekki búið. Combo-gameið hjá þarna Pit getur verið Eins og ég mjög segi. gott nefnilega. Looks ekki við besti disadvantage, þannig er það. Ok, já, þannig er ekki armor í gegnum þetta. Sko, ég held að þarna ef að hann Solar ætlar að gera þetta, Oh my god. hann þarf að byrja að soul-read hann. Hann þarf að fara að gera það miklu fyrr en hann er að gera. Hann þarf að gera eitthvað, nei. Það var spot! Looking like Juice's game right now. Nei, það virkað, fór í gegnum. Dang. Alright, vel gert hjá honum. Bara perfect spacing og PP freezer. Áhlutum skorið. Já. Það voru að fara hérna. Niðri, hérna, yeah, you got it. K8 Juice. Mjög convincing þarna leikur hjá honum Juice. Bara Combo-gameið í sérstaklega fyrsta stund. Já, Þetta fyrsta combo var svo næs. Já, ég vil segja, bara Nair loops er eina svo bestu kombo hjá Lucas. Það er bara erfitt að gera. Líka extenda komboið í staðin fyrir að uppera aftur að gera downerið til að Já. extenda komboið var svo smart að Já. koma í frá því að vera eitthvað 80% í 110%. Já, það er málið. Lucas með eitt besta damage output í combo game bara af öllum karakters í leiknum. Hann er með svo gott damage output. Já, bara, með þess að bara juggla með uppir, getur ekki svona 50%. Já, bara með uppir. Uppir er rosalega gott. Já. Og safe líka. Já. Má ég minn ykkur á. Ákveður að fara Kalos og stikkar með Pit. Ég fíl. Já. Pikachu er svona smá uppir matchup, en ég skilja alveg hverju hann myndi frekar vilja fara Pit sérstaklega því hann er með distance, ég getur svona challenge Lucas. Já. Eins og þú sér. Já, bara fara djúpt. Já. Ok. Nei, hann næri ekki bounceið. Hann bánsar einu sinni og síðan missar hann upp recoveryinu. Já, ég veit ekki alveg hvað gerðist þarna. Þetta er 1SD núna, svolítið, Charge þetta? Já, það var að búast í spot-ups, margir spot-ups á þarna, þannig. Já. Það er svona panikaði út að, ég er í pit combo, ég ætla að reyna að smash ég og air-dodge. Já. Það er það sem ég geri, ég er ágætt að generate með það. Líka,
Ó, rétt svo. Ég held að kannski hefði hann getið eitthvað gert slingshot waybounce til að fá extra reach á Peak Fire-inu. Já, þannig að 3 eats. eins og ég sagði, hann þarf að reakta frekar hratt við þessi öll. Það er ekki... Það er ekki eitthvað super auðvelt að ná. Það er ekki auðvelt, sérstaklega ég pekti svona ekki langt í burti. Ok, já, bara challenge þetta. Burt með þér, leið mér recovera. Ú, nice. Punisher, já, ok, þannig. Ú, Nei, uncharger, bara bang bang, næst seinni hittur. Alright. En Drepur samt. Solar- En þetta er 2-2 En og svo er það með ágætis lead. Já, Solar með lítið right now. Bara, við haldur í horninu hérna. Nú, gefur upp horninu. Hann er DLC-karakter. Hann er honest. Air shielding is my favorite mechanic. Hann er að spila Anime Fighter. God, hann nei. SD-ar á 0 Oh og my Christian God. trúið í Hann valla. er bara Hann er flabbergasted. shot. Bro is flabbergasted. Það er alveg... Oh, nei. Christian, hann var bara yes! Hann Hann missti- tekur þetta, sástu þetta? Já, bara, as a wise man said, we take those. Já, maður væri flón að taka þetta ekki í svona high-level competition. Já. Þú veist, maður segir bara oh goody! eins og Zane. Oh, goody! Hefur þið séð Zane að gera þetta challenge? Já, ég er mjög mikill aðdáðandi af streaminu hjá Zane. Já, hann er að struggla með Bowser. Er Nei, hann er búinn að vinna það einhvern veginn. Ég veit ekki hvort það er enn það í eða eitthvað. eins og ég veit, hann náði Bowser þegar fólk basically Já. gá hann. leiðan að vinna. Já, nógum Zane í bili. Já, ok, sorry. Þetta er rosalega... Þetta er tie, Já, hann Juice er að reyna að klára þetta. Nei, þetta er ekki Oh ness. my god, og líka, hann nær tekkinu, en... Ok, hann nær two-frame-inu. Two-frame-in, nær hann að klára edgeguardið. Down, hann nær ekki spækinu, hleypar hann aftur hann að borðið. Og PK Fire-ið, þetta var svo scary. Þetta er svo scary, en Pit getur alveg lengt, maður. Missir serið tvisvar. Málið er, þetta Ekki... Hann Gott kann að tech. tekka þetta. er ekki Bara létt. masha down tilt, hérna. Backir, Úf, man. klippar hann með fóróttir. Og hann er stíja, reynir að reversa hann og borgar dýrlega fyrir það. Nei. Solar einhvern veginn nær að klötsja eftir að stíja í 0 vægilegt. Hann stíjaði í 0. Tveir. Það er alltaf eitthvað SDs. Og Ég leikir af Solar, maður. Og ég veit allavega fyrir mig að ef að ég poppa off og segja yes, hann stíjaði í 0 og síðan tapa ég leiknum og ég fyrir game 5, það shakear mig, sko. Ég myndi síða illa yfir því, sko, þannig... Hvað gerðist við mig, basically, í G-Zone á 0 og tapaði? Það er definitely, vonandi er þetta ekki í haustum hans Christian right now Já. að líða eitthvað illa yfir því, engin miskun. Eins og við sáum á FD-leiknum, ef hann tekur bara momentumið og heldur því, þá er þetta bara free pickings. Já, nefnilega, bara eitt gott opening og... Já, eins og ef hann nær, svo eitt nær þarna, þá er bara fake damage. En núna er hann kominn með pitt á ledge. Ledge trap, Flip. boom. Áhugavert. Bara haldum í horninu. Ok. Nei. Downer loops? Nei. Hún ákveður að upsmasha? What? Það drepur ekki? Nei. Ekkert rage, I guess, þannig, já. Ekkert rage. En- Það er svo mjög nátt að drepa. Driftið. Fer allarleið framhjá. Það er ekki loopið. Grab, please. Leif mér backthrow-ið. Ég held að vera eitthvað svona walking animationið hlýtur að hafa að dodga snákinn hann hjá pittið eitthvað. Þetta var eitthvað skrítið. Já, það er backthrow, boom. Yep, that'll do it. Alright, game 5. Easy Juice tekur gott lít hérna. Keep it simple. Já, það er ekkert að gera neitt fancy. Það er ekki að vera að panika eitthvað. Juice get Missir. Juice get eini Lucas meirinn í heiminum sem notar rattir. Ég notar aftur það með ágættis. I mean. Koma svo. Já, for the fella is safe. Masha down til. Rétt svo. Já, Fokkar upp á punishinu. Kann að tekka þetta. Ákveður að klára ekki jabun sín. Svo elskar að reyna að gera þetta mixa.
Já, hann búinn að vera að fá frekar mikið út í þetta er mjög scary. What? Fyndið trade frá hann. Málið er að það er bara swiss situation sem að klára jabið hjálpar. Það sendir í svona mjög ská upp mjög mikið, þannig. Dash attack, boom. Já, first option bara klára það. Það er samt 120% vægilegt. Það er alveg stór hótt, en hann gerir damage, maður. Pit combos og pit advantage state er rosalega erfitt að díla við. Þú vilt ekki vera fyrir ofan pit. Nei. Jab block. Og F-smash. Fokkar ekki upp F-smashinu. Bara punish hann með stackið hana. Jep, keep it simple, eins og við sögðum. Jep. Ákveður að vera að heala þarna. Þetta var ekki sér, já. Og hann fer alla leið út! Þetta var svo ótrúlega næs hjá honum, Solar! Þetta var gott. Oh my god. Holy shit. Hvaða prósent var þetta? 60, 70? Þetta var bara rosalega snemma. Hann þurfti þetta. Þetta virkilega var holy. Insanely close. Callar út defensive þarna recovery hjá honum. Já, bara reyna að call út, reyna að bara drifta aftur. Því Juice getur veit að Lucas getur farið mjög djúpt að borðinu. Gerir nútralir hana í staðan fyrir bakker. Það er í gegnum nútralir. Sviffar grabbið. Staffur út með ör. Hvernig? Legstrappa er að missa serinn smá stressaður. Juice Kid sagði bara it's free eats og verða að slurp upp þessar fucking pittarmar. Það er 6% maður. Já, þetta er adds up. Og það er líka demoralizing fyrir anstæðingin þegar hann ekki er að heala. Ég held að, eins og þú sá áðan, svo ég reyna að beita út Magnet með því að benda það niður, reyna að komast nálega. Gerir pip. Nei, hann downs, nei. Hann hittir ekki túlfreymið en sterk forrættir og hann tekur það. Juice Kid klutchar það út. Guð minn góður hvað þetta var tæpur leikur. Solar making him work for it. Damn, þetta djúpa bakker hér Solar var svo gott. Ég held ég ekki sé Deeper Edgeguard hérna nú. Nei, málið er Pit, þannig að við tölum eitthvað að Orbitas getur eitthvað cheesað, en Pit mobility er ekki nógu gott hef ég upplifað til að komast þangað. Hann þarf að vera bara þarna úti og hann fó bara alla leið. Fuck it, we bought, I want to kill you. Gott recognition hjá honum Solar að ekki nota bakker í staðan fyrir niðurbí. Ef hann hefði niðurbí, ég held að hann hefði bara dáið. Já. Þannig að það er mjög gott. Það er ómikið lag, hún var ekki minn ógið svona hot hana. Hörru, en ég held að ég er up next. Ekkur á móti, þú ekki móti Ekkur núna eða? Nei, Jóki. Nei, Vala. Nei, Völu? Já, Vala klutchaði. Já, það er rétt. Ég glemdi hver mann setti, what the fuck? Here it comes. Yes. Okay, nice. So sweet, huh? Hérna, Það er klukkan núna. Við myndum halda klukkan 7 til alltaf. Já, klukkan 6. Bara við tjekka. Alright. Núna erum við að bíða eftir settu hjá Breki og Vala. Breki og Vala, já. Seed 3 og 4, eða ekki? Minnir mig. Vala er seed, hvað var það, 6?
og break held í 4. Val. Ég get tjekkið hérna. Já, Vala, þetta er rematch. Nei, Vala er seed 5. Já, Vala. Svo mistök, seed 4 og 5. Já, Vala vann Breka fyrir top 8. Er það? Þess vegna var Vala í vinners. Var það Vala sem setti break í losers? Já, þannig að þetta er rematch frá áður, þetta var game. The run back? Já. Nice. Já. Þetta verður spennandi að sjá Vala búin að standa sig mjög vel þessar mót. Já. Er það Freddy eða? Það er Freddy. Já. Já, þið megið byrja. Já, þið megið byrja held ég. Sjá hér, DDD Numa. Svo er alltaf mitt að enginn þekkir þetta matchup. Já, þetta er weirdo-ass matchup sem enginn spilar. Já, við spilum ekki Steve hérna á landi. Það var einn gæi sem spilaði Steve. Ég held að ég er ekki aktiv lengur. Miður. Ok. En núna við byrjum á Smash. What? Hvert fór Gordo? Já, what? What? Hann átt Gordo. Hann bara smala. Það byrjar mjög even hérna. Bæði að reyna að berja fyrir stage control. Breki að nota rauða alltið sem er mjög reyð. Já, ég var að fatta, hann er nota base núna. Default. Ég veit ekki hvort þetta var óvart eða hvað er ekki. En heyrðu, við sjáum, þetta er mjög tæft hérna. Bara dead even hérna. Já. Ledge trappið, mjög pace, bara down-tiltar. Komdu þér af ledgeið. Wow. Bara fyrir beitum borðið, down-tilt aftur. Rétt svo missir Gordoið. Bara up smash. Bara puncha þetta rising there. Mjög unsafe. Ég get reyna bara, hann er að bara easy, easy juggles. Því ekki með besti airspeed. Mjög hægur í loftinu. En þar af hverju hann er með mörg hálf. Bara halda sér í loftinu, hann er með ágætis disadvantage. Hann verður að bara vera mjög nákvæmur eins og reyna juggling. En heiðu, halda aftur í horninu. Við sjáum. Vala fer bara hátt upp. Bara aftur í neutral. Vala í neutral hérna. Þetta er burt. Nú mátt hjálpaðu mér. Ok. Næstum hitti maður. Hérna kemur nú. F-tilt. Nær farin að edgeguard? Nei, ég bara heldur sig á borðinu. Hann er uppbyrðið. Sann aftur með uppbyrðið. Þetta er svo vellega stórt move, hann endur svo lengi. Og líka að drepa svo þungu karakter eins og DDD. Svo snemma líka. Mjög gott fyrir momentum. Þetta er ennþá mjög even alveg á. Stakkið. Þannig að þetta Breki dash attackið. Breki classic. Oh my god. Dash attack í neutral, oi. Come on. Næsta okkur, við erum búin að vera mjög náð alla leikina. Enginn af... býttu. Gordo dreipur Luma. Þetta var örugglega ekki viljandi. Ok. Halda hann í horninu. Nei, það er ekki hitta Gordon aftur. Sliding F til. Nice. Og við taka börk Gordoið, þannig get ekki ledge trappa eins vel. Joink! Missi dekkið! 1-0, Breki. Já. Missa mörg tekkjum, hann vil vera eitt veikleiki hjá hana. Það er ekki að tekka. Já. Sem bara það tilbúin fyrir síðan að hæpa. Ekki smá unexpected með nerdið. Já. Sem vissi ekki hvað nákvæmlega myndi fara. En nerdið. Þetta er... mann. Ég er að velja borð núna.
Ok, bara PS2, ok. Bara all reliable. Ok, hann að velur hann. Hann velur hann rétt. Já, Litur. núna er komin alltaf svarta. Já. Líka. Líka low-key. Ég finnst það cool þegar fólk velja bara default. Svona skinnið. Já. Ég byrjaði að gera sjálfur eitthvað seinna. Einhvern tíma, ég byrjaði bara að vera default, ég nefndi ekki velja skinn. Já, ég nota alltaf ok. Bara að halda það. Gott parry. Reyna að... Á! Það rullaði í þessu. Þessi takka. Það verður að dasha það. Já. Oh my god, þetta er öðruvísi byrjun en fyrsti leikinn með ágætis líf, feitt svo 70% við hann. En við verðum aftur í neutral. Reyna að fight back. Ekki tech chase. Jab, up air. Mjög scary move. Bara treat to ledge. Panic. The classic spotter jump tilt. Bonk. Nú maður étir Gordovið. Þetta er bara even núna strax. Þú verður þannig eitt sem þú respektið því hann mun reyna að bara swinga þegar hann reynir að covera. Up tilt. Ég er bara næst backir. Þannig annar backir. Dreipur mjög vel. Gott reflect þannig. Stickið og bara raw, bara let it rip. Call a little jump to hana command grab it. Bara fyrir bara hátt, ekkert fancy. Og svo aftur inn á borðið. Það er spacing og aftur, ekki hægt að grabba. Ekki við hafa... Wow! Svolítið nálægt þetta up smash. Aftur command grabbi. Heldur bara áfram að ná sem innheils. Já. Bara free damage, fælega gott landing. Þetta er mjög gott. Svo bara að hafa command grab alveg er bara fælega gott. Því það er hægt að mix upp landinginu. Fólk við hugsa stundum að lenda með aerial. Nei, þú bara getur það. Já. Og bara, þeir bara drop zone for it. Call it út þetta low recovery. Það er alveg reyna. Taka bara smá momentum. Þið gera þetta damage. God. Up tilt, up air. Við erum juggla á þeim, bara halda þeim. Gott air dodge niður á borðinu aftur. Bara aftur. Þetta er svo feitur. Hann lifir. Oh my god. Ég reyna bara að gera bara fram með morð. Það er mjög gott spacing á X-Massinu, þannig að rétt svo verður ekki heimil. Gott punish þannig. After last stop. Mun fara að taka þetta núna. Bara beint af borðinu. Wow. Eitthvað pinky eitt er multi-hit. What? Hvernig whiffið grabbið? Oh my god. Up til... Næri Luma, ekki Rosa. Dreipur þú samt. Það er mjög gott. Það er ekki besti... aðstöð núna. Ekki gott. Nei. Gott í hæ. Luma kominn aftur. Þú bara dó strax, ok. Ok, man. Down air, up smash, fínt damage, up air, með... Þarna getur það. 1, 2, Uppers er að gera. Up airs eru bara paying the bills hérna. Já, vask upp diskana, allt. Já, allt, það er að gera, bara fikla úr skatta. Já. Bara búið til morgumatandir. Ok, en munið þið gera það sem margir orkplæðir gera, munið þið fara aftur á PS2?
Nei, þeir fara aftur á Smash, þeir eru á Smashville. Ekki Ameríkana. Ekki alveg, nei, við erum að spila Brawl núna. Who's Rosalina? Já. Hann er fann aftur default. Ó, já. Hann er svissa. Hann fattar, hann vann á þessi. Já, þetta er greinlega betri gliturinn. Greinlega dekkari. Þetta er lókið svo hvað ég gerist, þetta er bara counterpicka lit. Já, ég get það líka sko. Já. Mér finnst það bara hægt að mentality og svona. Já, það er svo þannig. Já. Það er svona phase 2. Já. Ó nei! 40% maður, oi! Það er ekki classic. Bara dash attackið. Oh. Breakið dash attackið. Þú mátt ekki leiða að gera það. Uppur, hérna veiða fyrir þessu uppurs. Oh my god, það er nátt. Við erum að halda chargeið hans. Oh, nice. Mjög að Gordon ætla að drepa Luma. Við erum ekki risk en að ledge trappið. Svo er ekki bara neina svona smá, ó nei. Smash bara, ó það drepur! Já, þetta er ekki alveg rétt. Það er ekki besti DI, en heyrðu, 1-1 við stoppum við. Spila smá hægur núna. Bara alltaf múti. Eftir þetta ráan up smash. Já, það er einhvern Rósa fælega góður þessi Jokers með uppur. Þannig að byrja fyrir ofn Rósa. Mjög lélegt position. Svo flestir, bara challenger. Damn. Já, en breakið challenger aftur. Já, ok. Shield. Rétt fyrir utan forward er hana. Og dansar ekki sterkasti smash í leiknum. Fyrir fram hjá Luma. Ekki á 150. Ok, nær var hún að klára af í þannig. DPC! Damn! Hvað var þetta? Backer? Veit að vera. Ok, bara 0-0. Bara 1-1 hérna. 2-2, hvað er það? Já. Jafnir stopp, aftur. Hvern einasta... Ekki aftur. Oh my god, ekki láta það gerast aftur. Það var ekki 16%. Bara... Mega stórt átil. Rétt fyrir utan F-tilti, holy spacing. Klank. Oh my god. Þetta spacing maður. Ok. Please, slappa þér af. Please, slappa þér af. Gott heavy, en það gerir ekkert. Ok. Jab, jab. Ég spyr ekki að búin að nota með jab, segir sem sagt. Það er halda eitthvað í. Það er cool eða svo. Já. Eins og eftir hann gerir, ég ætla aðeins meira damage. Og það sendir upp frekar en til hliðar. Ó, býtu. Það er bara ógæslega hægt að downdiffa er í raun alveg jab dance. Já, það er bara, það er marshotn hans og það er low-key pirrandi. Ok, bara forward throw, byrja edge guard eða reyna að treffa Luma. Það nær. Ok. Þetta er 1. Vala nær edge guardi kannski, nei. Hann er bara berjast inn á borðið. Bakker! Má poppa á hérna. 2-1. Já. Tournament point fyrir Vala. Aftur. Þeir eru með process X hérna af Vala. Allir. Það hefur ekki verið leik sem er ekki síðasti hitt núna. Já. Holy. Heldur þetta áfram að mun einhvern taka momentunum.
Ég væri alltaf alls ekki sögur svo. En að sjá til nú. Fann á Hollow Bastion fyrir game númer 4 og, veitu? Hann bara aftur að dífa, hann fattaði this is the method, this is the way. Þetta er skinn þess að vinna. Hollow Bastion uppáhaldsliðast. Hollow Bastion er ákveðin bara, ég maður þótt það var svona tímapunkt þar sem ég var dálítið svona petty. Ég var ekki sérstaklega hrifinn með að Sora það var bætt við Smash. Þannig ég myndi alltaf banna Hollow Bastion. Já. What? Það er fínt bara, það bara, ég þetta Sora fans er bara óþólandi. Bara low-key. Oh my god. En breaki bara strax. Catch all in this aftur. Það Smash er bara strax. Bara 30 sekundir, fyrsti starki farin. Ég ekki bara hlaup burtu með það mækna þetta. Ég held að breaki reyna að finna momentumið, finna bara þetta method. Svona aftur bara gárt og beitt í andlitið það. Nei, ekki edgeguarda. Gordo shenanigans enn og aftur. Ekki með rétt svo missir. Það hefði verið næs. Reyna að taka 2 stocks í fyrsta mínútu. Oh my god, dash attack aftur. Oh my god, við getum að hlaupa í burtu með leiknum. Eitthvað gerðist mikil leikur 3 og 4. Oh my god, það er mjög aggro maður. Bara ekki leið vel að anda. Það er bara the method greinilega. Það er bara... Við reynum fara að taka hérna stokkið. 120%. Rétt svo. Næstu nær er þetta. Nei! Bara up smash. Nei. Ekki líkt mjög vel út núna. Það er bara hitti Gordolag. Mjög sniðt. Up smash drepur ekki. Víti, þú eru búin að segja, er mjög feitur. Hann borðar mikið, hann borðar kvöldbæti sitt. Oh my god. 3 stopp maður. Fyrir game 4. Oh my god. Holy cut. Hann bara came in swinging. Unk still got it, sko. Unk still got it. 3-1 með breakið. Holy. Damn. Leiðu ég segja hvert einstu leikurinn á að breakið gerir þetta. Hvað er í gangi? Come on man. Why you gotta do me like that? Oh my god man. Já, þú komið til Reki og Solar. Já, Reki. Ætli við byrja strax í spurningin. Yes. Já, hún var update svona. Næsti setuna. Solar á móti Breki Losers Finals. Það er top 4. Það sem vinnur hérna spilar á móti Jules í Grand Finals. Sjáum hér, þetta er eins klassíski match sem maður getur beðið hérna. Breki móti Solar, búin að vera að spila bara síðan byrjunin, bara síðan leikinn koma út. Já. Hvernig var það 2018? Já, þetta er seint 2018, þannig hvað? Það var ekki 2018, ég var desember. Þannig næstum 8 ár núna. Já. Við erum að byrja? Já, það er komið hérna. Bara við þetta check. Ok, þeir bara passa að stringið er tilbúið. Við byrjum hérna game 1, hérna, beint til Town and City, ok. Stopp bara, ég er planning að kappa með defensive kannski. Sjá bara til. Þetta er ekki náðu sér næn edgeguardið. Bara fara aftur á borðið, bara spila þetta safe.
bara að reyna að halda dýtt í hornu. Það er bara að massa úr hornu. Það er orðtals. Hann with punisher forðið. Ég hef gott edgeskast þarna. Þannig að Gordo Jank aftur hittir tvisvar. Þetta vandamálspil DT þar stendur bara í ytru 30% eftir negin projectile. Svo er bara halda lítið hana. Mjög þægilegt. Við nært kannski, nei, air dodge. Oh my god, hann bara gerir þetta. Bara situr á honum. Hann er svo dálítið. Ég sá það. Oh my god. Hann var giggling. Oh my god. Ég kan back throw. Byrja edgeguard hérna. Þú er góður að landa í hansi edge trap. Þið er ekki hræddur. Við ekki bara reynum massa úr horninu. Oh my... Eftir Gordo! Þetta var nálægt. Þetta hefði svo shieldaðum hvort sem er. Mér brotið orbitals held ég. Það kan bara hitta aftur. Bara pingpongina. Svo erfitt að grípa pitchstundum við að lenda. Orbitals bara hoppinn maður. Nei, backer. Það fara að hátta upp. Nei, ekki. Við ekki verða að reyna að klára þessu stokki. Rétt svo ekki. Smá rage. Shieldar aftur. Eftir það, hann döður? Nei. Gott, jæ. Ég þarf að dreifur. Já. 1-0. Svona mjög sterk byrjun hjá Blöki. What? Nei, Beggi. Beggi, hvernig sagði ég? Baby. Fuck. Svipur það við það. 1-0. Hér hann Begga. Sem er. Verðum við counterpicka eða fara á PS2? Við erum að counterpicka. Ok, Carlos, vesti borð í leiknum. Já, ég er mjög saman. Ég hissa að Solar leifir að fara á Carlos. Ég veit að Breki finnst alltaf gott að fara á Carlos. Já, hann leifir svo lengi. Já, það er svo stórt borð. Og ekki hliðir plattform hana. Það er svo tregir. Þetta er svo defensively hana. Oh my god. Jú. Bonk. Oh my god. Þannig að við erum mix-upið með jab. Svo gráðbútt. Ég er ekki að hitta dash attack. Gordo bara eftir henni. Hann hitti nákvæmlega stund að hann spánaði Gordo. Án þess að hitta Gordo, ég held að hann er döður. Já. Ekki með hoppin eftir maður. Ég er godshjálpt. Hún breykir ennþá í þessu, ekki eins og fyrst í leikurinn. Eitt gott backer. Bara jafn. Óvart að einhverju virkir ekki hana. Sólur bara verið takkið svo mikið extra credit á hann getur. Já, eins og ég sagði, bara halda borð fyrir hann sjálfan. Þetta er borðið mitt, ekki þitt, segir hann. Ég veit að það voru. Já. Þannig að hann notar Carlos Pikachu. Já. Þetta er borðið hans, þannig séð.
Gott parry. Sólur bara hlaup í burtu maður. Ekki að finna góðu hits hérna. Oh my god. Sólur gerur lífið bara ekki svo erfið. Low key. Það bara ekki ætti að counterpicka með default DDD. Já, ég held að það. Ég held að það myndi hjálpa. En 145%, 160 á DDD, hann lifir bara. Svo stór, þessi mörg guys. Ég veit svo átt, öðrun. Og strax alveg að jafna prósentunar. Oh my god, þetta defense hjá honum hann. Oj. Apper, það gerir það. Samt, hérri. Hann að reyna að nálgast prósent, hann að reyna að hann vill ekki leiða Sólur bara að taka allt momentuminn. Wow! Rétt svo missi punishið, æ. Wow. Það er smá bandaríska air dodge þannig. Aðeins og seint með dash attackið. Það er ekki drægt á hann platform eða gerir lífandi smá erfan. Back air, boom. Og aftur orðin jafnir leikur. Svona bara knappa ekkert. Bara reyna að halda þessu advantage. Okay. Reynir. Come on, krabbi. Ég aftur. Conditioning. Reynir krabba. Ekki svona grið því ég er ekki búinn að borða neitt í allan dag. Það er svona hér. Ekki fyrir Ég þarf að fá mér að borða, kannski fæ mér eitthvað á eftir. Það Dreki bara on death's door hérna. Rétt sem þessi, bara næ neutral gett upp með, smash. 2-0. Til Sólur. Sólur vinnur líka á kaf. Bara vil ekki taka fótinn af gasið. Keeping his foot on the gas. Ekki leifum landa. Svo taka til tónum og svona. Já, ég sá það í síðustu setu. Já. Ég spilaði. Bara, ég hafði verið að prófa það, ekki he, him. Sólan er sko woke. Pronouns. Það er bara woke, bara 3.0. Ekki he, him, ekki þessu nýja pronouns, bara pronouns. All the pronouns. Hann veit ekki hvað þið vinnur ekki, sko. Oh my god. Oh my god. Ok, það er strax 80% á breyk. Wow. En breyki ekki, hann hefur farað of langt með þetta. Fínt, 55%. Wow! Taka gordu, ok. I see. Bara smá target shooting. Smá... Mjög nálagt sem að downa þig. Bara en... ekki grabbið hana. Nei, það er kallað eitthvað spot dodge held ég. Það er fyrir banish. Smá greedy Gordona. Þannig aftur 40%. Ó nei. 90%. Það picked advantage. Það er ekki lítið vel út. Ó nei. Ekki aftur með þetta Gordo. Armor bara... bara beint í gegnum downer. Þetta er bara super duper armor. Jú. 150%. Sólur enda á fyrstu stopp. Það breykar síðusti. Þetta er 3 stopp. Ok. Bara Rikki verður að stoppa blæðingin.
come on. Þú tekur þetta, eitt dakkir. Þetta nær alveg. Hann er ekki þann til að gefast upp svo auðvitað. Uh-oh. Oh my god, hann er bara ekki að leyfa hann að anda. Næstum gott í æ. Þú ert að bara beikja prósentin. Þú ert bara, oh my god, bara fara aðglæða hérna uppi maður. Oi. Reynir að stop the bleed. Oh my god. Reynir að rólríta hana. Hann reynir að vera smá crazy en hann verður bara að taka smá risk með þess að nálgast. Því það er bara hann þekkir hvernig að spila defensive. Oh my god. Sæt, bara beint í gegn. Það er dash attackið. Bara young stocks maður. Mikið ennþá í þessu. Gordon fyrir hinum megin. Uh-oh. Ekki lítið vel út, eitt upp er. Oh god. Nær, já. Ekki Jiggy. Veitu? Nei. Nei, hann er feitur. Kalos. Og pluss DDT. Þetta er að fyrir þessi borð. Það er óvænt að drepa. Oh my god. Aftur. Þetta er svo stale. Nei, come on. 190. Forward, til það forward og tape. Forward throw, boom. Oh my god. Breki bara neyðan til þess að vinna. Hann vildi að svo bara vinni fyrir þessi leik. Save replay. Oh my god, ég segi þér. Bara til það fólt. 3-0 Solar hérna. Breki úr mótinu. Solar fann í Grans hérna. Reynir að ranna það back með hérna Jules. Oh my god. GG. Ekki byrja leikinn. Við vorum með hann. Nei, Begg, þú verður að býta smá Alex. Jæja. Ég get ekki. Hann kann nú vel að matcha við. Þetta er gallinu við að vera dýrið í megin í litlu landi. Já. Ég veist að þú finna hann að síðustu leikurinn. Hann er hann. Þú varst næstum komið með kontra. Já. Okay. It's like, þetta er bara svo mikið RNG, ég þarf bara að gíska rétt every time. Já, það er já þetta. Já, við sáum bara. Nei, fyrirkant. Já, Fyrir bara á þínu 1%. Bögar. Ok. Við þurfum að byggja. Hörru. Voruð þið eitthvað? Við í Gungni nefndinni höfum svolítið tilkynningu fyrir ykkur. Hún er ógeðslega hype og aura. Ok. Oh shit, rátt. Hann lendir á banana og hann fær meira. Meira. Oh my god. Börja hojta nýfólkið hjá nýfólk. Hvað er þetta nú? Ég vona hans. Kannski er hann að pröfa mig van hérna. Oh my god. Mr. East. Oh my god, hann er svo íslenskur. Á móti Ben Hui. Ok, uppáhalds legoleikurinn minn er örugglega Indiana Jones. Dr. Pepper. Má ég fara heim núna? Já, hann reynur elskar þetta þetta. Nær honum. Þetta er bara skjötta niður af Thunder Joe. Og hann
Sjáðu, okkur vantar einhvern að konsi. Guys, þá líka. Spækir sigur, wow. Já, ég býr ofta upp. Það er dánin. Það heit svo glít. Nei. Oh my god. Já, hann gerði það Það tekur það. Og Maple Gold tekur mótið með Rob. Flottur leikur hjá þeim. Það var langt þetta. Hæ, takk fyrir að horfa á Taylorinn, hér er funny moment. Oh, Hatsune Miku, oh my god, wow. Er þetta Dr. Pepper nr. 2? Þetta fóru ekki til þetta sko. Ég er bara heim að sofa sko. Ok, Sigrún, hvernig hambúrgar ætlar að fá þér í kíkvartmatinn? Þetta var Kvartakvampins. Ástborgara, við erum að kaupa ástborgara tilbúið á DJ Grill. Oh my god, hann er á Dr. Pepper nr. 4. Þetta var bara Peak Gaming. En sem hann segi. Getur farið meira in frame þegar þú gerir það. Þetta er Peak Gaming. Það er ekki alveg komið. Nei. Nei. F-tittin, við erum going crazy. Oh my god. Jesus. Holy moly, þetta var svo hæp! Ég vona allir eru spenntir fyrir Vígvöll núna. 25. júli, minnum mig, á Húsavík, á mæludöðum. Ómala. Bara verslunarmanna helgi og læti. Já, er þetta verslunarmanna ekki? Ég er ekki viss. Við erum með þetta. Jep. En þetta er allan að geggjaða námsnett. Ég er ógeðslega spenntur. Ég ætla að reyna að mæta. Á mæradögum líka. Koma svo, be there or be square. Koma að tjálta, farið á mótið, farið síðan á mærudag. Tjálta, það er nýtt experience. Ég hef aldrei tjálta fyrir tournament að þér. Það væri hæp. Vastlöfsku cameo. Oh my god. Wow. Herru, en bara gangi ykkur vel, Grand Finals strákar. Já, ég ætla að ná mér í meira vatn og fá mér kraft. Alex, getur þú cover að komast í smá stund og tala aðeins um Vígvöll? Þú getur þá gefið það í deets, ég ætla að ná mér í vasklas. Ég er ekki búinn að drekka neitt þannig dag. Já. Ok, svo Vígvöllur. Ég er svo spenntur, bro. Já, þetta var awesome. Oh man. Shoutout skákfélagið, skáknámskeiðið á Húsavík fyrir að langur ástæði, það verður super nice. Já, Svo þetta er mjög næst aðstæð sem við fáum fyrir brýtt líka. Farið þið á gungnir/gg, ekki slash, gungnir Discordið fyrir fleiri upplýsingar. Eða start.gg. Start.gg/Vigvollur6. Hún er nú þegar opinn fyrir almenning. Yes. Skráið ykkur, eða ég verður reyður. Já, Hlændabirg hans. Já, þeir gangi það maður. Oh my god, þetta er eins og Magic og Magic og Ómar gifið. Oh my god. Friendship wins. W. Gangi vel. Takk fyrir. Alright. Takk. Gjör svo vel. Sjá hvað ég er góður við. Alltaf að kvarta, en ég ger aldrei neitt fyrir þig. Þú ert bara góður on camera. Þú ert bara að líta. Þið viljið ekki sjá þetta gæja off stream. Er ég það X af íslensku Smash? Hefurðu séð Smash Summit, þarna klippin? Hefurðu séð Smash Summit klippin? Nei. Það sem X, bara þú veist hvað X er, ACX. Það er þekktu fyrir að vera mest svona wholesome. Það er ógeðslega næst. Það var gert svona skip, þar sem að þú veist, þannig að X tapar á móti einhverjum. Bara, þú segir okkur, fucking drep ég þig. Og bara, það var svona ógeðslega fucking fyndið. Já, það er þú ert að hexa af Íslandi, sko. Ég er bara toxic í persónu. Þú var blusir. Ég er góður fyrir myndaðilina. Já. Ég ætla hann að fæ verkefnsöðu. Eru þeir að byrja? Strákar,
Ég ætla bara að hafa þetta á gameplay, þannig að þið getið bara að byrja hvernig sem eru tilbúinir. Þetta er náttúrulega komsa. Já, látt í bæðum, Maggi. Fleiri á kom, segir hann. Getur fengið allt venue á kom sem eru 4 fólk. Maggi, sýndu fjersið til hann í myndavélinni áður en ég breyti. Halló. Crazy, hann er hann. Hann var að koma kom. En hérna erum við. Grand Final, Sonis Paradise. Ó, við þurfum að breyta líka. Við erum production value. Já. Við erum að... Ég er ekki teknikallur, Alex. Já, shout out. Hvað er þetta? Já, þetta er komið. Hvernig líst þér samt á þetta mót, Alex? Hvernig gekk þér? Ekki svo vel. Það var eins og maður síðan. Damn. En já, ekki samt með það. Já. Maður vill vinna einhver sem maður átti ekki að vinna innan gæsalappa. Já, ég tap mótið Solar og ég veist. Ég er ánægður með mitt performance í dag. Ég náði revenge á Völu, Violet og Bjarksen. Já, það er úrnum mjög næst rann, sko. Ég er alveg ánægður með það. Þú tókst mér seinast þegar við spilum, þannig Já. ég er ánægður með að fá hana sigur á móti þér, Maggi. Ég sendi þið ekki losers? Jú. Já. Nei, ekki fyrsta sinn, þú hefur alveg unnið mig áður fyrir það, sko. Ég eins og ég segi í síðasta mót. Já, ég meðtum. Alright. Gíska að þú ert ekki most. Ekki enn. Það mun gerast eitt dag. Ég dýtið í megin, en sástu Solar, maður, það er svo grátt. Nei, sko, hann er svo ekki cool. Ég sver til Guðs, hann er svo ekki, hann þekkir spacingin vel og hann er bara oraforma, það er eina sem hann er að gera. Hann bara þekkir perfectly spacer í kringum allt sem dýtið gerur og síðan bara lætur mig líta dumb út og ég hata það. Þú veist, ég er ekki að segja hann cool, en hann er bara ógeðslega góður í þessu matchup, hann spila þetta svo vel, hann spila þetta svo rétt. Nei, honestly. Þú veist, það er alveg fyrir cool. Það er bara my turn to adapt, en það bara... Adaptation hjá DDD lítur mjög ugly út þegar einhver er að spacea svona. Hann bara þarf að overcommitta forwardir eða bara... bara mjög erfitt. En við erum ekkert að tala um DDD núna, ég er bara tapsár. Ég er bara ekkert tapsár washed up commentator. Við erum að hoppa inn í Grand Finals Juice Kit á móti Solar. Rosa tæpur leikur í Winners Final á. Já, Game 5. Bara alveg nailbiter. Það var samt rosa mikið af SDs. Nei, það var hann á móti Violet. Það var mér með Pikachu sérstaklega. Veitir hvað gerst? Allt gott hjá þeim. Ég veit ekki hvað er í gangi. Þeir virðist vera að þeir ætla að resetta. Enga fór úr skeiðis. En... Sure. Já, þið vilja ekki teinta. Vel gert hjá Juice Kid þannig að ákveða bara, ok, ég held að var eitthvað offina, þannig við ætlum bara að run it back og checka málina. Við vilja ekki teinta fyrsta leikina Grand Finals ekki neina. Já, honum fannst að vera eitthvað að með stíðfinnan. En, við erum að hoppa beint inn í þetta. Hörru, þú ert alls ekki biased? Nei, ég er ekki bæði. Ég held með Juice Kid, ég er mad út í Solar. Ég er svo mad. Já, komboðan í drasl. Oh my god. Þá má ég vera bæðist líka. Já, það er bara fyndið, sko. Ég held að við erum með svona góði vinur og það er biased commentary alltaf læg svo lengi sem það er meðal Íslandinga. Já. Come on, I believe in you, Mr. Pronoun. Come on, Mr. Pronoun. Big Casher fan, það er Shades of Casher fan right now. Já. Maður þykir Big Casher fan? Nei. Solar tapaði veðmáli einu sinni og þurfti að breyta takkinu sínu í eitthvað 2 mál. Þetta er snæp! Hann er að reyna að vera snæpurinn! Nice, backer. Perfect edge guard. Áhugavert, þetta var mjög textbook. Fíla að sjá... Þannig að shield í loftinu. Fíla að sjá þessu örvar á undan í staðan fyrir að reyna að overcommitta með einhverju skrýtnu hliðabjö eins og hann var að gera Violet. Já. Það var mjög mikið að gera það áðan. Missir hann að tech chase það á plattformi. Þetta hefði getað verið svo stórt en í staðinn. Bara Peaky Fire, ok. Solar droppa combo yfir í að geta Peaky Fire. Ok, missir DI-ið. En landing up það er svo broken, ég elska það. Það gerir svo mikið damage, maður. Það er svo safe líka. Já.
Gott recovery hjá Juice. Það er rosa scary attempt hjá Solar samt á edgekartinu. Já. Ég er bara að forðast hitt hana. Nice one. Okay. Vissi eftir down to left, ok, já. Er þetta true? Já. Er það? Það er 40% en það kemur, ég held á 3% ég held að er bara true. Það er down tilt grab sem er ekki true. Það er fake. Það er smá fake, það er bara erfitt að reacta við. Já, einmitt. Eitt svona cheesy sem það ekki gert. Eða allavega, það er true ekki þannig til svona hærri prósentur. En eitt cheesy sem ég gert er að bara call fólk að masha svona neutral air dodge. Nei. Finnur það? Vá, geggjað recovery hjá Solar! Ég var aldrei að búast að Solar myndi lifa þetta. Vangir Palutine að gera vinnu, maður. Oh my god. Hann er með þetta í láni. Nei. Ég fíla... Nei! Hann lifir af aftur! Það er ekki sér... Hvað er að gera? Hann er dodgeað! Hvað er að gera, Juice Kid? Juice Kid að gefa Reykjavíkingum von. Já, gefa einn leik, svona stökra hæg. 1-0 Ég geta hæg, smá. Oi, hvað var þetta? Þetta var, hey, það gerist. Stundum ámara til að folda under pressure og að vera að stíja. Það er einhvern veginn þessi spilarar. Solar, Juice Kid og Thor sem stíja mest. Þeir eru alltaf að stíja. Það er bara, ég veit ekki hvernig þeir fara að því. Þeir eru með svo góð recoveries. Það er málið. Ég spila Insinn, ég stíja færi sinnum. It's fucked up, man. Insinn recovery er samt ekkert eitthvað. Það er ekki slæmt, það er ekki best recovery samt. Oh my god. Hann var á undan honum. Okay. Oh my god, þeir eru bara bæðið að fljúa. Svo scary að fara á móti Peaky Thunder 2. Það gerir svo mikið damage að Lucas nefnilega. En svo það drefur ekki, en það gerir mikið damage. Ákveður að drifta innan á hliðarbiðinu. Rétt svo kemst fram hjá því. Já. Það er svona smá gap mikli hvert svona hitta down smash á Lucas, þannig það er alveg hægt að komast. Og þú ert ekki fann að gera viljandi. Solar heldur hann sé svo cool að gera þessi jab og ekki... Hættu að gefa hennar mat, maður. Hættu mat. Núna, hann missti svo mikið orða með því að missa svo ör. Hann getur ekki verið snæpur, hann getur ekki verið Icelandic snæpur með því að missa þessari ör. Smashu bara, man. Come on, the first of punish at the Lucas up smash. Damn, bro. Nei. Fyrir undir up smashu. Klára að jumpa þessi skipti. Það er bara frændi Robin Hood sem er lélegur að skjóta boga. Robin Hat. Robin Hat. Alright. Ok. Samt fínt eftir advantage hjá Solar hérna. Já, bara halda henni á borðinu. Hann er að hitta þessi sour spot downers. Ekki það sem hann er að leita á akkurat núna. Ekki það sem veit núna, en falling upper, ok. Smart. Catcher hann að sleppa sköldunum snemma þarna. Wow! Næri ekki með svona conversion, en er í góðu advantage state right now. Gott tech þannig. Hann er með dáið. Stert fór á þér. Rétt svo lifir. Alveg frekar stór disjoint. Áhugavert, hann ákveður ekki að reyna að downsmasha það fór upp til þarna. Oh shit. Hann er búinn að vera... Það er áhugavert hvort að þarna hvort hann Juice Kid getur fundið eitthvað counterplay við þessu hliðabía á ledge sem að Solar er alltaf að gera. Já. Þetta... Svo enginn líka þessu airdodge sjá Juice. Hann er bara... Já, það er svona... Most upp með morð. Það er pínu erfitt út af Juice sem er... Þú veist, Lucas sem er svo gott airdrift. Það getur í alvörinu verið erfitt að covera það. En... Það getur verið stundið hann samt. Það er meina, hann er mjög floaty. Já. Þannig hefur tíma til þess að svo trakka honum þannig séð. Finnur hann. Oh my god. Nei! Ok. Fyrsta sinnum. Bara SG. Alveg svona við enda að leik. Já. Ég veit ekki hvað máli með hann að strákana í dag. Þeir eru eitthvað að SD-a svo mikið. Er það eitthvað... Ég veit ekki um ykkur strákana, en mér líst ekkert á þetta trend.
Þetta er ekki mjög fashionable að vera SD alla leikina sína, sko. Maður ykkur á hann svo SD tvisvar fyrsti leikurinn á móti mér. Og síðan aftur á sama hátt líka við næsta leik. Og hann ákvað bara að switcha að Pikachu. Oh my god, það var eitthvað spagetti. Ég hafði bara einn Incineroar, ég gefa honum sjensin á því, en að SD núna er ekki eitthvað sem maður ætti að vera að gera. Hann er undir body, ég get ekki challenge á hann. Pæling hvort að það... Aftur á small battlefield. Þeir eru top playerar, þeir eru mjög comfortable á small battlefield, spila örugglega mest á þessu borði. Nei, ekki uppir eftir neyrin. Wow. Það er perfect shield eins og það er inn Smash 4. Rosa góð press, rétt svo! Hurtbox shifta framhjá. Þetta er það sem ég var að dætt í hug að... Góður! Sko meira sé ef að hann hann gerir það bara! Ekki lenda þarna, hann benti á gólfið, ekki lenda þarna, sagði hann. Þetta er mitt ledge. Já, þetta er mitt ledge, þetta er mitt... Nær... Það gerir eftir þetta ofar. Já, ég ætla 100% að gera down til þannan. Þetta er ekki lítið vel fyrir Solar. Nei, en ég var að hugsa þetta áðan hvort að Juice ætti bara ekki að byrja down svona þessu oftar á ledge. Út af þú veist meira að segja ef að Solar armorar í gegnum þetta, þá tekur hann samt fullt af damage. Já. Þannig þú veist, þetta er alveg... Hann er mjög vanur því að nota eftir, en hann getur alveg nota downsmash oftar. Já, og síðan er líka alltaf sjensin á því að þú veist, bara að vinna interactionið og komast fram hjá armorinu. Og líka meira að segja ef þeir shielda downsmash, það er bara ekkert lag á því, það er ekkert að punisha. Já, það er mjög erfitt. Nice. Rétt svo undir. Gott spacing. Já, mjög gott spacing á þannig að perfect angle hérna hjá honum. Yep, alright. Down, tilt, back, throw. Dang, Juice looking real good right now. Hann er bara að hleypa í burti með þessu. Núna sjáum við til hvort hann stikkar með pitið eða hvort hann ákveður að fara Pikachu eftir þetta. Ja, það er svont. Hann er ekki sérstaklega confident í Pikachu móti hérna Lucas. Já. Því það er erfiður að spila neutral. Hann get ekki bara teach alltaf. 100%. En Þóratil tekur fyrsta stokkið. Hérna að bara stop the bleeding. Það er fyrsta skrifið. Já. Bara finna gott opening. I don't know, Juice looking real good. Hann er búinn að vera on point. Missir eftir þetta. Hann er svo gott í að catcha... Já, catchar drop-downið. Pika Thunder! Ok! Rétt svo. Oh my god. Getum við það, geggjað. Hann fekk allan eitthvað punish. Það er ekkert með Pika Thunder. Ef það komast fram í þér, þú ert bara mjög open. Já, það er ekki, þú veist, það er ekkert eitthvað alltaf. Í sum matchup er það rosalega gott, en down til Þóratil, geggja confirm. Það er easy. Þetta leit alveg mjög one-sided út. Ég verð að segja það, þetta leit alveg svolítið... Það byrja alveg ágætlega fyrstu tvo. Já, en síðan... En samt, ég veit ekki. Ég held að kannski er ekkert eitthvað smart að lesa ómikið inn í það. Juice perfect á turbo mode eitthvað. Já, check the disk. Someone check him switch. Þetta týðir ekki því switch 2, það er ekkert að modda það. Þetta er switching á begge, by the way. Það sjáum til með það. Sjáumst nú Nintendo, vonandi kemur nýja Smash leik á bráðum. Nei, ámsjóð. Ég hlakka mjög mikið til. Það verður mjög stórt þegar það gerist. Eftir svona 3 ár. Já. Mitt prediction er 2 ár. Já. Þetta er leitt og því þið muni 100% kosta. Hei, það verður... verður... kartir mín. En við erum að fara beint inn í það. Hann ætlar að stikka með pitt. Sjáum hvort Solar næra yfirna skorið hérna eða hvort að Kristján er að fara að taka þetta. Új! Oh my god. Bara burt með örun. Það er ekki að hafa þessu. Masha neð úr disadvantage, ok. Það er það sem Luka gerir. Þetta var pitt gerði. Og pitt líka. Pitt neutral er rosalega gott, ég hata þetta múl. Új! Ég er sterkar skoðanir á því hvaða gæi þarna hvaða gæi var að kalla pitt honest.
Já. Við höfum mikið talað það, hversu honest pit actually Næstu þau er þetta. Já, kemst fram hjá já. Það er náttúrulega eitt sem að ég spái svolítið mikið í. Ég held að vera farin að chaina honum yfir borðið. Pit er ekki með það gott airdrift nefnilega. Já. Það var gott í loftu því hann er með svona disjoint og öll þessi hopp. Dantild. Gott í æðana. Svona svo. Þú verður að airtals niður á borðið. Come on. Miklu jafnir leik hérna. Koma svo. Ég vill ekki. Er þetta DI þetta? Ég vill sjá reset hérna. Ég er ekki tilbúin að fara heim alveg strax. Ég veist, ég bæðist, mér langar að Kristján vinna en það væri Új! Ok, bra. Nice. Hann næra yfir að stoppa hann. Nei, þetta var, þið sáu þannig að þetta djúpa bakker sem hann gerði þannig. Sástu það, Alex? Ég draf hann svo 60 eitthvað. Það var rosalega clutch, en hann náði samt ekki að vinna leikinn. Já, maður, goodness. Gott confidence hjá Solar að taka pittin hérna. Ég er ánægður að... He's cheating. Hann er með makróið. Down smash, góð þolinmæði hjá honum Solar. Komum fram hjá down smashinu. Oh my god, hvað gerir þau? Ég veit ekki hvernig á að deala við share spam. Það er ómögulegt. That's the neat part. You don't. Ok, já. Bara Orbitards niður. Active freeze hérna. Alex. What? Alex. Fact check. Er hægt að koma fram hjá sér? Það er ekki hægt. Fact uncheck. We tried it, we did everything we could. It's impossible. Juice Kid er sundarinn. Put the game in the bag, Solar. What the Úi! Sér í fair. Sér. Nær Solar að DI-a inn á þessu sér þannig. Rétt svo komboar. Up tilt! Hann er, engin notar up tilt. Það er Solar. Oh my god. Sjáum hvort að Solar nær að klötsa út. Já, Solar er búinn að ná að klötsa frekar mikið alltaf akkurat í þessum stöðum. Hann er aldrei að kalla út. Nei. Þetta er ekki... nei. Þetta er risastór kombo hjá honum Juice að koma og sementa lítið sitt rosalega vel hérna. Háa Sealing í Town City, lifir af. Meira sem með... Forward! Alright. Bara rip it forward Solar still die. Koma svo. Það var svona rosalega lítið á Town City. Þannig forward-tróið ætti að drepa hana. Ok. Oh my god. Juice að reyna... Piggy fær beint í andlitið. Juice að reyna að fara að spila friendly right now. Oh my god. Solar er ekki að lifa hann það svona. Hann er að fá aðeins prósentu. Hann ætlaði þetta var 100% miss input. Og það verður... Já, hann næra. Hann verður svo... Oh my god, það hann næra klára. Vel spilað til hamingju Juice Kid fyrir að vinna Sonis Paradise N63 and N1 more. Og... Já. 63 plus 1. Já. Very cool. Juice. Nice. GG's. I'm wrong. It'd be like that. Solar hung in there í endan en... Já. Bara ómikið momentum hjá Juice. Jæja, hvað segið þið? GG's. Vel spilað. Gjöðu nú gott klapp. Let's go! Hvað segir hann? Þér hlýtur að hafa liðið vel með þetta. Já, ég er bara mjög sattur sko. Spilaði mjög vel. Já, ég var að kombo að súpa. Oh my god, þegar þú náður svona, þetta falling upper, þú náður svo juicy combos að því. Ertu að tala um, já. Juicy. Nei, Juice! Juice! Oh my god! Oh my god. Þetta er þig. Já maður. Hefur þú eitthvað að segja, Solar? Ég er svo þreyttur. Þú hefði að upsmasha meira, low-key. Ég er svo svona. Það var alltaf að virka.
They fucking... Það var bara það, þú veist. It's archer, so you get into so fucking up air, landing up her shield, up smash. Það ítir út svo mörg af shield og svo fyndið. Já, það actually svo trú. Það var eitt sem að ég... Eða bara shield breaker, bara bókstaflega. Ég ekki að joke, það shield breaker. Ég glemt að punisha svo oft spot á sín. Já. Sem að ég vildi að ég... Nei, ég komst líka ógeðslega oft upp með roll out of the corner inn í down tilt, F tilt. Já, ég með. Málið það, þú varst bara ekki að punisha og ég vissi að ég var að vera frekar augljós. En ég bara, if it works, it works og ég var að fá kills fyrir það. Ég veist, þetta var bara svona dæmi þar sem að, þú veist, ég tók eftir því. Já. Ég bara, þú veist, ég mentally registera það, ég bara punishaði það ekki. Já, það gerist bara. Já, ég veit, en eitthvað til að bæta fyrir næst. Já. En annars, móti í heildinni, ég sáttum með hvernig ég spilaði í heildinni, sérstaklega móti þessum lúa. Ég fucking hata þig maður. Ég var biased á móti þér í dag. Þú heldur á sér svo cool að perfectly space í kringum DDD moves. Fuck off. Hann er bara eitthvað, hann heldur hann sé Piccolo sko. Low-key ég Piccolo. Sí, hver bara pronoun, sí, bara pronoun. Hann er pronoun man núna. Hann er pronoun. Ég pronoun man sko. Hann er pronoun. He has pronoun. Ég með þeim. En annars til hamingju Kristján. Takk fyrir. Vel spila. Til hamingju með sigurinn. Nei, við ætlum að gera við ætlum að gera svona og síðan ætlum við að enda svona. Ó, svona. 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 Strákar, þeir að vera vandræðilegir. Strákar. En allavega hana, shoutouts. Ef við hendi í eitt post-game interview bara í... Já, bara. Ég held að það væri basically post-game interview. Nei, þannig allir út, viltu, já, svolítið. Ég get tala málin með þér. Mjög spennandi sets. Ég var ógeðslega sáttur með hvernig ég spilaði. Ég hitti komboið mín og mér leið svo saucy. Já, það leitir rosa vel út. Þú náði rosalega góðum edge guards og þú varst alltaf að ná svo góðum combo starter. Já. Og þú varst ekki að gefa hann mikið frítt. Þetta var alveg, ég fílaði attemptin hjá Solar að byrja að gera þetta fyrsta hliðabíð off stage til að reyna að ná eitthvað að cheesa þig með reflektor að einhvað skrítið. Já. Ég fílaði fyrsta attemptið, en síðan gerði hann það eitthvað 4 sinnum aftur. Ég bara svona, nei, it's not working. Ég skipti átti að vera við. Ég held það bara að vera gegn custom. Ok. Það sendir hann við. En ég er orðinn rosalega vanur því, þú veist, að spila móti Ambil, þú veist, karakter sem getur fokkað mér upp á stage ef ég set ekki mig upp fullkomlega. Líka að beggi, líka DD low-key stundum. Og þú veist, ég er orðinn svo góður í að, þú veist, recovera með PK Thunder í þessum stöðum. Líka rosalega óhræddur við að fara af borðinu og að challengea fólk og þú bara kannt mjög vel á svona timings og spacings og ekki vera reversaður. Já. Það er eitthvað sem ég er mest impressed með gameplayið þegar þú gerir bara perfectly spacer og tímasettir perfectly framhjá DDD upper sem dæmi. Já. Og downer hann bara eða eitthvað. Það er bara crazy. Enginn gerir þetta við mig. Enginn. Ég held að já, honestly, ég er bara mjög sáttur með hvernig ég spilaði og ég er bara, ég held Norland W. Það er bara, næsta season verður þitt season, er það ekki bara? Jú, ég mentalityið mitt að fara inn í þetta season var ekki það besta og honestly, ég var ekki að njóta leiksins eitthvað voðalega mikið. Ég veit ekki, kannski er ég að lesa inn í eitthvað sem er ekki, en það er oft þegar maður accomplishes, þegar þú accomplishar goalið þitt, þá svona leifir maður sér einhvern veginn að slaka á pínu. Þetta var ekki... Það var eitthvað sem að, þú veist, var sagt þannig að þegar þú varst náðir rank 1. Ég honestly pínu en meilhlutan var því að því að metaðið varð mjög anti-Lucas og ég var bara svona fuck, hvað á ég að gera núna maður? It's rough, það er búið að vera learning. Ég er bara búin að vera að vinna það, honestly. Það er bara, og séðan þú veist, núna er ég líka að spila Diddy og ég hafði bara ekki ástæðu til að nota hann í þessu móti beint. Diddy-kongiðin er svo sick. Ég er mikill aðdáðandi að Diddy-kongiðin þínum. Bara saman hvernig ég spila, bro. Svo aggressive. Já, en ég hef ennþá mikið af hlutum til að vinna á í Diddy-konginum mínum og það er það sem ég mun nota off-seasonið í. Pullaði bara banana oftar. Oftast? Já, á móti mér, þegar þú pullar banana ekki nóg oft. Þú ert bara eitthvað, ég ætla bara að spila neutral, ég nenni ekki að spila með banana. Ég veit það. En honestly, já, ég er bara nokkuð sáttur með allt, eiginlega. Ég mun vádruga þetta og kannski er eitthvað sem ég er að missa af, en ég er bara sáttur með allt gameplanum mitt yfir heild. Já.
eins og þarna, þegar ég, þú veist, Zero to Death á hann og fekk sér hann annað Zero to 90 á hann, Begga. Já. Ég bara tók momentum ég var alveg bara it's over. Þegar þú náðir þessi falling up yfir í 91%, það var, oh my god, það var svo brutal fyrir hann. Já, sérstaklega, þú veist, það er erfitt að kýpa mentalinu fyrir sólararna og þú spilaði svo vel, Gur. Já, Neutral, sko, eitt sem ég er mjög sáttur með okkur báða er hvernig við spiluðum Neutral. Já. Neutral var mjög áhugavert. Já, fyrir utan að stíin. Já. Hvað er Beggi að gera maður? Þetta er lélegt trend. Já. Ég er að segja það núna, að SD-a í tournament, it's out of style. Þetta er ekki tísku lengur. Hættu þessu bara, hættum þessu. For real, bro. Já, það er alveg bara. Það er búið að vera að gera stofa mikið undanfarið. Allavega hann að segja eins og svona 3 mót. Það er búið að vera frekar uncharacteristic mikið að SD sé á bara öllum toppspilurum. Já. Þannig. Það er búið að vera smá unfortunate, en hey. Það er bara, það er allir að sleppa sér í sólinni. Já. Það er ekki bara. Skellum við bara það. Það er búið að vera svo gott við, þú veist. Herru. Búið að vera frekar gott við. Einhverjum loka shoutouts, engað? Shoutout Norðurland, first of all, my homies. Shoutout Smarsum, en líka bara í heild. Shoutout Smars! Oh shit, ég breytti á orðum sinnu. Það breytti sinnu! Við erum ekki að byrja, sko. Ok. Og shoutouts Vígvöllur. Shoutout Vígvöllur 6 og Húsavík. Þetta verður á mærodöfum. Það er aðgangur að ódýrugistingu með því að tjalda. Þannig komið með tjald, komið með svefnpoka. Þetta verður rosa cozy. Þetta verður rosa stemming. Þetta verður geggjað. Þetta verður líka nálægt Vesturnámar helgi. Þannig það gæti verið eitthvað gaman. Þetta verður á mærinódagum. Já. Þetta verður bara, þú veist, daginn eftir eða það kvöld byrja mærinódagar. Cool. Svo fólk getur bara, þú veist, mætt á mótið, gegga gaman og síðan farið þið bara á mærinódag. Þannig ef þið eru að leita einhver að gera, þá endilega mætið. Ég veit að ég ætla að reyna. Ég veit einn hóp sem ætlar að púla upp. Já. Alright. En það er bara geggjað, sko, heyrðu. Já, takk fyrir okkur. Þetta er Sonus Paradise 64 til hamingju með sigurinn, Kristján. Takk fyrir. Alright. Þetta er, já, ég nenni ekki að gera það, trú. Bye. Þetta er Juice the Kid, bye.